Buat Bapak Jaremus yang punya pisangan. Buat Bapak Hajat juga. Bapak Jaremus, riam-riam si Bangkayulu, jambu hijau jatuh di tanah. Buat orang pisangan semua-semua. Jarian layang lariang pemanda rasa. Buat pemanda rasa. Kawan jambu hijau jatuh di tanah. Kalau dia siap kabarin dulu, diam-diam kabarin dulu. Kalau jodoh rasa kemana? Kalau bunga mawar dari kayangan, kalau bunga langka jatuh di tanah. Pelajar kena tidak halangan, belajar kena tidak halangan. Baik, ada yang punya. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Penjarahan Gunung Gede. Cerita ini diminta oleh Bapak Mus. Penjarahan Gunung Gede. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Bunga mawar dari kayangan, Waduh. Waduh. Arjun sebutannya. Preman Simpang Empat. Nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, jago gede ambek. Kenapa lu gua jagoan gede ambek? Ini dia yang ngomong nih. Tukang Siapa yang ngomong? Nih, Tukang apa ini dia? tukang kromong. Tukang kromong yang ngomong. Iya. Dari dalam sampai gua keluar platat pletet aja lu. Emang lu pikir gua pacar lu? Emang. Gua gamparin pindah agama lu. Waduh. Gamparin pindah agama. Gua jagoan. Jagoan. Jangan main-main sama gua lu. Emang ledek terus nih. Meledek melulu dari kemarin lu. Emang. Lu nggak tahu gua jagoan. Jagoan, Sanin, jagoan dia. Siapa namanya? Sanin. Si Sanin. Iya. Ay, udah ganti lagi aja namanya. Kemarin si Tamat lu. Gua jagoan. Bener. Jangan main-main sama gua lu. Gua digeroyok sama anak geng motor aja nggak kabur gua. Waduh, Gua jagoan si Dikeroyok. Arjun, dikeroyok. Nggak kabur. Nggak kabur, gimana mau kabur, pe? Orang gua bangun ditabrak lagi, ditabrak lagi. Iya, dia mau bawa motor ya? Itu gimana mau larinya gua? Iya bener. Waduh. Apa masih melototin gua lu? Waduh, dibacok deh. Gua bacok sama gua lu. Emang. Salah itu. Aduh. Waduh, sampai karet gua. Balon, balon. Waduh, benar dah. Kawan, Dok. Iya, benar. Banyak di mari mah kawan, Dok. Iya. Dikit lagi juga tuan rumah nganterin buat gua. Oh, nganterin duit. Nganterin bensin sama kereta, Dok. Cocok baru tuh. Gua lupa, Dok. Oh. Golok gua begini-begini juga punya nama, Dok. Oh. Nggak sembarangan. Jadi kalau disebut namanya? Kalau disebut namanya baru mau masuk. Oh, begitu ya, nurut ya. Iya, lu mau tahu namanya? Siapa namanya? Namanya gua kasih nama si Jablay, Dok. Si Jablay. Jablay, Dok. Kalah sama dia. Emang dia apaan? Germo. Ai, dongdot ini mah. Jablay, masuk ya. Waduh, iya benar. Waduh. Wet, waduh Ustadz, Dok. Iya. Woi, kemana aja lu, ya? Suling kecilin dikit terus. Monitor. Kecilin. Siapa itu? Ngomong enggak apa enggak? Ustadz, Dok, gitu-gitu juga, Dok. Oh, iya. Ini dia nih Ustadz, Dok, si Wira. Bagaimana ngajar ngajinya gagu begitu? Ih, orang ini mah dia nih, anak muridnya lagi ngaji, ini lenong main. Iya. Disuruh pada pulang, Dok, sama dia, Dok. Asal PA. Nyampe di mana gua tadi? Di PA. Di PA. Iya. Wuh. Pusing, Dok, malam ini kepala gua, Dok. Lah, kan jagoan pusing. Nah, jago juga bisa pusing. Pusingnya kenapa? Sama calon mertua gua, Dok. Ih, emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso. Itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa tukang bakso. Bukan. Calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Habis tukang apa? Tapi dagang lato-lato. Waduh. Lato-lato. Udah berhenti sekarang dia. Berhenti. Berhenti, ganti lagi sekarang, Dok. Dagang apa sekarang? Jadi tukang es teh Solo. Waduh, enak tuh. Enak pala lu peang. Bener. Gulanya pe manis begitu. Ya gula mah manis, yang Iya. pahit mah kopi. Iya juga. Lu PA gua geblak. Iya. Calon mertua gua, Dok. Iya. Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa ya? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomonginnya bagaimana? Ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi. Punya mantu wong preman. Money money mon. Money money mon. Aduh. Oh, Tino, dia mau gua cokek kali. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum samper pandekawan. Mukir pendapat selaku-laku. Dulu jatuh di tanah. PA. Kalau dia mah gua nggak ngap kali mah. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper panekawan. Waduh. Ngomong-ngomong lagi. Libat kali ini. Libat. Apa dagu tadi? Waduh. Tukang gambang lah, tukang kromong lagi dipelototin. Dia kata ngomong juga. Ngeliat duit ngomong. Bang Alek, Wong Kitu Galo. Wong Kitu Galo. Wong Kitu Galo. Wong Kitu Galo. Itu habisin jangan separuh. Bang Alek ya? Bang Alek dok. Iya. Wong apa tadi kata lu? Wong Kitu Galo. Wong Toki Galau. Apa sih ribet amat dok? Wong Kito Galo. Kito Galo. Wong Tongki Galau. Wong Takoyoki. Au ah gelap. Jangan kemana-mana ya dek. Kirain jago, atau bencong. Nah lu, ini si Kutriti ini. Dengkul Riti. Itu yang jaga di pabrik si Kutriti bukan? Banyak dok uangnya si Kutriti. Iya. Samperin. Si Kutriti. Gue disuruh goyang dok, dipaksa sama dia, gua nggak mau. Gua ngeri sama si Kutriti, duitnya banyak uset dok, yang dikasih cuma goceng. Kentut. Bayar yayasan dari mana? Yayasan 260. Atau kurangnya banyak, PA. Lumayan lebih dikit mah. 260 besok Senin. Iya, Selasa 75. Lah ibu pada tertawa, Bu. Lah saya malah lagi ngomong Senin besok 260. Selasa 75. Lah saya ngomong begitu ibu ketawa. Emang apa, Bu? Oh, itu MBK nama ibu ya? Iya. Alhamdulillah yang namanya pemberian teman. Ini siapa nih? Tuh. Oh, wah orang PA juga ini. Orang goblok. Ngomong apa gue ini ribet amat, Dok? Maceplek asli anak dari Celincing. Tahu lo Celincing lo? Tahu. Tahu? Celincing. Iya. Itu deket Kelor. Hai. Atau Celincing dekat Kelor. Oh. Siapa, Dok? Seban. Besan Seban. Iya. Ini lagi ngasih 20 pulanginnya cepet. Ya. Apaan? Pakong. Ai. Atau nanya pakong ke saya, Bang. Lah emang saya teipak. Udah nggak manjur, saya udah makan pisang Ambon. Iya, kemarin tetangga saya kena kiong nggak dibayar. Lah, Kagak, Dok. emang Kena kiong nggak dibayar tetangga gua. kan masangnya pakai duit. Iya, di sono mah begitu, Dok. Di kampung gua mah kalau kena kiong nggak dibayar. Lah, Lah malah dia nggak bayar di rumah sakit, Dok. Rupanya Ya orang kena kiong. Lah coba kalau kena 02 mah dibayar. Makasih buat besan. Cici, semoga banyak rezeki. Amin. Sampai di mana tadi itu gua lupa tuh. Semoga dapat rezeki. Di Celincing. Oh iya. Sampai banyak rezeki. Anak Celincing, Dok. Ya. Leluk Celincing ke kelor-kelor. Mau Jakarta Utara. Oh iya. Iya, Priuk, Pasar Ayam, Celincing, kesononya Marunda. Ih. Tuh, kawasan gua, Dok. Tempat gua mereman. Di sini gua juga kawan banyak, Dok. Iya. Banyak. Loh, orang yang bijaksana, Dok, di mari, Dok, kawan. Benar. Loh, Pak Jaromus Indosiar. Benar. Loh, lah gua sering nonton Indosiar. Jarosata. Jarosata yang tari jogetnya. Dia yang joget, gue yang pegal, Dok. Bener kata biduan, Jarosata jogetnya bisa ngebor. Kawan, Dok. Iya bener. Iya, ada Pak Lurah Sukra, no. Loh, ada Bang Akdi. Bener. Kawan banyak. Iya. Tapi sayang, Dok. Apa? Rokok sebatang juga belum ada. Iya. Kode itu. Tapi ntar juga Jarosata ngerokok, no, Dok. Emang rokoknya apa? Rokok gua? Iya. Lah, gua mau rokok apa bae, Dok? Ya namanya orang dibagi. Kaungnya kaung gue isep. Jarosata ngerokok. Jarosata lagi ngerokok, no. Oh, ngerokok duit. Oh, udah lagi ngerokok, no. Iya, ngerokok duit. Au, barangnya kali nekuk. Maaf Pak Jaro, emang Pak Jaro punya barang di rumah kali ditinggal. Yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah pekerjaannya. Nih hari sebelum Mat Ceplek berangkat, samper saudara yang tua Mat Gaper berangkat ke Tanjung Priuk untuk ngereman nih hari bukir. Pendapat gedor bumi lempar ke pelan bagaimana mestinya. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang, bunga rambanya dari tanam. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang, bunga rambanya dari tanam. Baik-baik ada yang punya. Tak juga bakal suka bumi saya. Tak juga bakal suka bumi. Ada lanjut dari begini. Jun, tong, iya. Anak ponakan, Dok. Iya. Alhamdulillah udah berani. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Ya si Anda aja itu. Udah mati PA. Sampai di rumah si Ceplek. Le. Keluar lo. Tukang paket. Awan lo. Ah, gua nggak mau. Emang kenapa? Kalau tukang paket mah Emang kenapa lo? barangnya nggak kelihatan. Atau barangnya dia umbar-umbar, matu malu dia PA. Ya gua ngirim apa beli sweater dibawainnya sempak. Atau jangan salahin tukang paket, geblak. Keluar lo. Ya, nanti gua keluar. Le. Lu tuh. Wah. Bang. Bangke lu. Sama kawan pakai nyambut golok. Nggak boleh. Dulu PA gua lagi nyari napas. Kemana emang napas? Orang lagi nyari napas ditanya, gua nyautinnya. Cablak amat mulut. Ngomong. Dulu gua dengerin Pol lagi ketawa. Atum pom-pom mah ketawa sampai subuh. Ilok mau lu dengerin sampai pagi. Kapan selesainya lenong lu? Lu. Lu. Kentut. Bagi gua sedikit. Apaan? Itu tadi. Apaan lu? Anaknya kebelet berak disamperin. Lah lu PA. Orang ibunya lagi ngajak anaknya katanya pengen ee. Lah disamperin. Atuh lu ngapain nyamperin? Lah gua ikut-ikutan kaget. Geblek. Siapa keblek? Lu. Abang geblak. Ai, Sareng. Bea. Bego. Ya lu. Tol. Nah, ini udah kena nih. Ini dia PA gua geblek nih. Dasar kembarannya monyet. Bang, Sama temen jodar lu. Apaan jodar? Lah lu kalau ngaku temen tuh banyak di sini temen gua tuh tadi. No. Temen gua Miss Cici, Terus Miss Coco. Siapa Miss Coco? Main sebut-sebut aja. Terus, Bang Alek terus ngasih duit. Lah lu kawan ngasih kepelan kentut. Lah beda itu mah. Jawara. Juara kentut. Juara takut sama bini. Lah siapa juga kalau sama bini mah takut. Iya lu gua ngomong-ngomong, wah lu jodar lu. Apaan jodar? Lu emang kan udah nikah, gua denger lu. Iya. Ai, Emang kenapa? lah nikah lu nggak bilang-bilang sama temen. Emang siapa emang lu bapak gua? Ai, Ngapain gua bilang sama lu? Jun, yang namanya gua nih teman nggak bedanya sama orang tua. Orang tua lebih penting. Temen juga harus yang namanya orang nikah tuh dibilangin. Suruh pada kumpul nyaksiin lu nikah. Nah, kalau kawin lu nih, lu kalau kawin Iya, cuma gua doang sendirian yang diundang. iya. Ntar kalau kawin lu bisa gantian. Bisa gantian, apanya gantian? Lah kawin namanya juga. Kalau nikah mah rame-rame disaksiin. Kalau kawin, Kawin mah cukup lu berdua. cukup berdua-dua masuk Nah, kamar. Kalau misal kata lu iseng sendirian ngajak gua. PA. Atau ntar anak gua mukanya lain sebelah, geblak. Bener nggak, Dok? Sebelah hitam, sebelah putih. Kalau nikah mah disaksiin orang banyak kan. Duh. Lalu ngusrukin ntar kalau mic-nya udah ditarik. Atau kalau mic-nya ditarik lu ngamplang. Lah tiap hari jidat gua pada bengkak, Jun. No, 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 no. Wah. Wah, ini robannya mabok kecubung. Lu orang dalam. Main di kolong panggung melulu. Biarin orang namanya orang bisu. Kayak gitu gak ustad. Ustad. Ya bisu-bisu juga anak muridnya banyak. Banyak. Orang anak muridnya pada hilang mulu. Hilang lah. Lah bingung katanya guru gua ngomong apa. Kata gua diajarin apa bingung. Lalu jodar. Apaan jodar? Udah begitu nggak apa-apa dah. Yang namanya lu nikah nggak ngundang gua. Terus? Bini lu begitu ya? Apaan begitu? Ya cakep sih cakep Jun. Terus? Emang bini lu hobi karaokean? Hobi. Sama nyanyi? Iya. Apa ih? Dok. Bininya hobi nyanyi. Atau emang kenapa? Lah gua kan nyamper lu kemarin ini lagi malam Kamis. Iya. Lu nggak ada. Iya emang nggak Gua ada. dengar bini lu lagi karaokean. Karaokean apa dia? Duh, lagunya lagi viral. Yang mana? Iya orang sini juga pada tahu yang lagi viral lagunya. Oh yang botol minuman ya? Tuh. Iya yang botol. Iya. Terus? Kan bini lu biarpun kayak gitu juga kan rada retak sebelah bibirnya. Kan gua udah tahu Jun. Emang genteng. Buset. Nyanyinya mah Dok lagu gara-gara sebotol minuman. Aduh, iya. Gua dengerin aja. Iya. Kata dia begini Dok, bininya. Gara-gara sebotol. Op. Lu nyampe situ aja udah offset lu. Gua kasih kartu merah keluar lu. Apaan nyanyi begitu lo? Bini lu Jun yang nyanyi. Gara-gara sebotol minuman. Biduan tadi itu bener. Lah coba ulangin. Gara-gara sebotol biduan nih orang sini pada bener pada normal bibirnya. Lah kan bibir bini lu mah ngejungat. Buset ngejungat. Misah. Yang di sini ngemut, di sini ngembik. Jadi nggak nyambung. Pas begitu nyanyi, gara-gara sebotol minum. Ajaran siapa ngomong begitu lu? Bini lu, buset deh lu. Lalu kan marah Jun. Hah? Kan bini lu uing. Bini siapa swing? Bini lu. Emang kalau gua denger tadi bini gua tuh nyanyinya yang mulutnya normal rata. Gara-gara sebotol minuman aku jalan sempoyongan. Tuh. Itu yang normal biduan. Udah PA. Lah kan bini lu mah nggak normal. Yang di sini ngembik, yang sini ngajungat. Gara-gara sebotol minuman. Udah. Jangan ngomongin bini gua. Masih mending bini gua, PA. Begitu juga WC. Udah begitu rapnya, Dok. Iya. Tak lagi, kalau ada kontol. Ngomong ke situ-situ. Ngandain bininya. Ajarin sama, ini orang banyak di mari. Gua tahu Jon orang banyak. Jangan bikin ngemalu-maluku lo. Maluku beres kebok sekalian lu. Apa sih enaknya kalau nggak ada kontol? Emang lu sering ngelayap lu? Duh. Lah bini lu PA. Udah ketahuan uing nyanyi. Ada Orang gimana? masa. Orang demen karaokean. Itu bagaimana nyanyi orang-orang botol? Betul. Woi. Begitu juga bini gua 17 Agustusan menang lomba PA. Gilok. Lomba niup. Niup apa? Niup bool. Cocok itu. Gilok kan orang uing niup, suaranya gak ngempos. Huh. PA. Tambah lagi, tambah lagi. Udah lah, udah jangan ngomongin bini gua. Ini begitu suruh nyanyi. Wisit begitu juga bini Nih mah. suruh nyanyi di panggung Sinar Terang pan bledokin mah. Jangan bisa dilemparin sama sendal bini gua. Tapi bini lu gitu gua wisit Jun. Atuh wisit. Anak lu dua ya? Dua. Ay, Emang kenapa? cepet lu punya anak. Atuh cepet tiap malam. Anak lu yang satu lulus sekolah ya? Iya. Yang satu kata bini lu baru bisa ngentot. Ngesot geblak. Buset, ngomong offset mulu. Sono, no. Udah jangan ngomongin bini gua. Lalu marah mulu Jun. Udah deh, gua datang ke rumah lu. Bini lu, Jangan ngomongin bini gua. anak lu yang satu sapian baru bisa ngentot. Ngesot, geblok, ngesot. Iya, kalau orang yang Mulut tuh bau jengkol. kalau orang sini ngomong juga baru bisa ngesot. Bini lu begitu ngentot. Hoi. Jangan ngomongin bini gua. Udahlah, lu ngomong-ngomong begini Jun. Iya. Datang ke rumah tangga gua. Ini begini, Plek. Bentangin. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau ngajak lu berunding sama saudara kita yang tua. Maksud lu? Bang Gaper. Lu kan tahu, Iya. sekarang ekonomi kita makin sulit. Nah, itu Jun. Lu tahu sendiri. Iya. Yang namanya kita usaha. Betul. Usaha kita ngereman. Ngereman. Nah, apa salahnya nih hari lu jangan lama di rumah tangga gua? Kita berangkat sekarang. Nah, kita kan masih punya saudara yang tua, Iya. Bang Mat Gaper. Iya. Kita berangkat ke sana. Ayo dah. Jalan duluan. Ayo. Nanti gue iring. Baik, nih hari. Berangkat ke tempatnya Bang Mat Gaper, iring si Arjun. Bagaimana keadaan Bang Mat Gaper? Berangkat. Setan. Gua digerebek rembah. Dikira dia mau gua maling jemuran kali. Jangan pada mesem lo. Gua tendangin satu persatu sampai ke rawa pincang. Lumayan. Nggak usah naik ojek. Gua geragot nih rembah. Kampung apa ini, Dok? Hah? Kampung apa? Kampung Pisangan Lebak. Pantes. Gua nyasar. Gua nyasar, Dok. Ke Taman Kota Sepatan. Iya. HP gua berbunyi aja, kata gua si Badria ngabel lagi si Badria. Badria Kata mana? gua entar, guanya lagi mau berangkat main leno ke Pisangan Lebak. Hampir mah gua kecebur di kayu bongkok. Kompak ya orang sini, Dok. Kompak. Perawan ada. Ada. Janda, Banyak. nenek-nenek ada. Ada, nenek-nenek ada. Gua mau hobi kan sama nenek-nenek lu. Kalau pulang subuhnya doang anget. Ay. Kenapa begitu? Iya, gua mau doyan gua mah. Gua mah kambing gak gua bedakin, gua beri. Ada apa? Ih, saking kurakusnya gua setan kali. Lihat yang di depan orang sini mah, duduk satu, duduk semua. Iya, benar. Iya, kompak. Yang di samping berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Yang di belakang, Yang di belakang. kecipirit satu, kecipirit semua. Mana bawa perengus lagi. Kecipir buah durian. Beli lilin ke kota per. Ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian. Terkenal si Gaper masang pakong nggak kena-kena. Masang mah pas dok, yang keluar tesen lagi, tesen lagi. Ya, apa itu tesen? Nggak tahu tesen, kambing gua habis sekandang gua pasangin. Mana gua boleh ngumpulin dikit-dikit. Kebluk, bekarat, Bangam, betirem, oh, jago. Paling beken yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Ngilangnya bagaimana tuh? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Yeah. Adanya di kolong jembatan gua. Nggak ada timpalannya. Benar. Iya, jago. Jago. Paling gua kalahnya sama bini. Masa jago kalau sama bini? Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup ngelawan bini. Lah emangnya kenapa? Sebab ada ucap paribahasa mengatakan, Iya. Kalau bini itu bikin nikmat. Gimana nikmatnya? Ya, kalau istri beda kalau kata gua. Iya. Kalau istri mah iseng-iseng tapi rindu. Waduh. Contohnya nih kedadap. Ke Sangrila, gua keceplosan. Iya. Sangrila mah kampung gua. Ya. Gua ada timpalannya. Jago. Jago gua. Kenapa gua bilang kalah sama bini, Dok? Kenapa tuh? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Rancak Kebo. Jauh ya? Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Iya. Belebat bini gua ke dapur. Oh, nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua digede sama lubang batu. Kali. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis. Oh, jagoan. Jago. Benar. Batu aja gua telan. Oh, batu kolam. Bukan. Habis? Batu es. Atau kelolodan gua makan batu kolar bareng ya. Batu es juga sekapal bang melotot. Kagak lah, dikunyah dulu. Cuma gua kesurupan. Lah, jagoan kesurupan. Atau kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Nah, jangan tukang kromong. Iya, tukang kromong kalau pulang manja. Makanya giginya bikin ludes saya itu. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa? Pengen makan lontong sama ketimun, dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Ini sintong ngelamun melangkung sambil nyender. Ayo, mau kemana lu? Kang kromong lagi Ngelayap gua aja. bedik sama Martin lu. Ya. Atah kali, Bang. Berapa menit kemudian bini gua ngambek nangis gegelintingan. Kenapa emang? Pengen beli HP Android. Beliin. HP Android yang HP keluaran sekarang. Iya, beliin. Iya, gua beliin itu yang di toelnya ngejentit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Apaan itu? Lu udah tahu mereknya? Apa mereknya? Merek Nokisut. Terpaksa gue berangkat ke toko, gue beliin tuh HP yang masih dibungkus kardus. Benar. Bini baru. Bini baru. Sampai di rumah baterainya lobet. Wah. Karena ngecas. Ya? Kena ngecas. Begitu dicas lubang casannya goblak kok. Waduh. Goblak. Nggak masuk-masuk. Aduh. Goblak. Iya. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Pisangan Cecere. Iya. Gue ganti aja sama colokan gue. Waduh. Kata bini gue ini mah colokannya gurih. Gurih ini mah pas kata dia itu colokannya. Coba diganti colokan tukang goong. Nggak sanggup kayak pukulan goong. Ih, amit-amit tabacan. Kayak merinding sih ngeliat jempol kakinya juga. Jempol kaki kayak mobil tanah bannya. Patah kali. Kalau gua pikir, Dok, hidup semakin lama, semakin tua, usia bertambah. Bener. Tenaga juga berkurang. Bener. Bikin otak melilit, ke sono mentok, ke sini mentok, cari duit. Bukan begitu? Iya. Kalau bukannya gua jalan kriminal, gua mau usaha apa, Dok? Dagang kangkung kayak apa kayak? Hah? Dagang kangkung kayak. Gua mau dagang, nggak gablak modal. Mau kerja di pabrik, nggak punya ijazah gua. Ilok kumis gede gini, gua dagang kangkung. Si nangka liwat wates. Ini yang nggak disangka bakal netes. Jadi tukang jalan di bagian perapatan simpang 2, simpang 4 sampai simpang 8. Nih gua yang punya tongkrongan. Kawan dua. Iya. Satu Mat Arjun. Yang kedua ayam geprek. Ya yang biasa dipanggil Mat Ceple. Oh, Mat Ceple. Kenapa gua panggil ayam geprek, Dok? Kenapa tuh? Sebab dia kalau tangannya begini aja. Biar begitu juga kawan gua dari merah-merah. Iya. Iya, kalau laksana kabel nggak pernah kongso. Baik 1, 2 antara 3. Belum runding damai kepada saya punya kawan. Goyangin kepala, lenggangkan kaki, apa jadinya? Ahem. Kerasa juga nyari duit rem dada. Gue dari Tanjung Pait kata gue ngerecek aja ini. Alhamdulillah di sini mah terang benderang. Oh iya. Ah, baik belum berangkat mencari makan ke bagian kota. Tunggu kawan kapan sampai. Lalu jalan gagah amat, Jen. Lah gua di belakang repot ngikutin lu. Apaan lu? Jalan kalau kayak mau ngambil duit BLT lu. Buru-buru gua. Nih, rumahnya udah nyampe. Ini. Iya. Oh. Ini rumahnya? Itu. Oh. Ini begini, Jun. Iya. Kawan tinggal kawan. Kawan tinggal kawan. Sepertinya lu sama gua tadi. Kita kan bukan mualaf, bukan mualaf, bukan mualim, bukan mualim. Bukan penceramah. Iya. Melainkan kita tukang jalan jawara boleh dikatakan. Iya. Hah? Tahu. Sedikit banyak udah awas mata. Coba Bang Mat Gaper masih awas nggak matanya? Oh, jadi gua coba. Nah, sekedar mencoba. Suruh. Di mana gua? Situ. Ini gua nunggu. Iya. Ya. Jangan kemana-mana lo. Mana gua lenong belum dibayar. Iya. Bang. Oh, dalam amat. Saya, Bang. Siapa? Arjun. Malam ini lu jangan ganggu gua lagi makan pecel. Oh, pecel ayam. Bukan, Pecel lele. bukan. Habis pecel apa? Pecel tikus. Hey. Siapa yang mau makan tikus? Saya, Bang. Siapa lu? Kawan Abang. Oh, lu yang mat terjun ya? Sekalian teh jus. Arjun. Tunggu, gua mau lompat dari jendela. Woi. Acis, setan. Apa bebangkis enggak? Kemari. Sini. Ya. Takut gua. Sama. Lu takut? Iya. Lari. Lalu lari. Lari. Gantian. Dulu, ya. Hati mau berani dengkul lemes. Ayo. Dulu. Ih, orang gua nggak geter aja. Belum makan itu mah Iya, PA. lu tahu lu. Lu tunggu. Iya. Bang. Bang. Saya, Bang. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Emang gua balik ayam. Lu nyabut golok, dia nyabut golok. Ngapain lu kabur lu? Nyuruh gua jangan kabur lu. Golok, kan gua bukannya kabur, gua lokbe. Lokbe. Banyak alasan lu. Mana nih sekarang orangnya? Lah, kita nggak bisa ngatasin pimpinan, sebodoh-bodohnya pimpinan. Terus, Yang tua, terus, segeblek-gebleknya juga. Lah, kita sepinter-pinternya yang muda. Pinter juga kagak lu, bego lu mah. Lu panggil. Bang, Kau makan jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku. Gua mah lagu begitu gak sedap aja dok kedengerannya. Gara-gara sekolah. Oh, mati sama gua lo. Bobo bini gua lagi mati sama gua lo. Jadah tuh. Bang, saya, Bang. Saya. Iya. Gua salin. Bang, Iya. saya Oh. Siapa? Arjun. Duh, Arjun. Terus tok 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 tok. Kenapa lu gua Arab-Arab baru gaceng? Datang. Ya keceplosan gua Arab dah. Lu baru gaceng, Jin. Lu baru gaceng. Gua mah udah lama gaceng. Lu baru gaceng. Datang, Bang. Iya, Buset, baru gaceng. Kelupaan. Ngomong nih. Manusia kan sifatnya kan lupa. Iya, Bang, bener, Bang. Ini Ini begini, Bang. Iya. Saya datang ke tempat Abang berdua sama si Arjun. Oh. Boleh dikatakan kita bertiga biasa kita ngereman di kampung hutan. Mana hasilnya mana? Kaget gua sampai kesewan. Kawan. Lah, lu gua yang ngomong gerobak-gerbek mulu. Ini hasil lu kemana berdua yang tempo hari gua perintah? Dulu lah larian aja bayarannya 600 anjay. Iya nih anak. Bayar 600 udah kaya gua PA. Mana hasilnya? Hasil apaan, Bang? Kemarin gua perintah sama gua. Lah. Bang, Kadang bara dok ke rumah gua bawa oleh-oleh. Kalau kemari datangnya susah, ke Belangsa. Gua bingung namanya sama kawan dok. Iya. Gua kurang bagaimana sama dia? Per, gua pinjam duit 2 juta. Kebetulan Jun, si Keple pinjam duit 2 juta. Iya. Bini gua ngenyelengin. Dengerin aja, Jun. Gua mau jangankan nih bohongnya, benernya udah gak percaya sama dia. Musrik dia. Bini gua nyelengin, gua intip. Begitu gua bongkar pas ada 2 juta. 2 juta. Gua kasih sama gua teman lu, Ceple. Iya. Tuh, Plek. Bulan besok ganti. Tenang. Buat apa, Plek? Motor gua per turun mesin, olinya ngocor terus katanya. Gua kasih sama gua. Gua kasih. Gua kawan. Iya. Pas kebesokannya gua denger duit bukannya betulin motor. Habis. Balik lagi sama orang Subang. Kentut. Balik dulu. Jangankan 2 juta, anak gua lagi BAB aja gua bawa ke rumah dia cuman dikasih duit 3.000. Suruh beli super tetra, emang anak gua korengan. Biar begitu gua mau baik sama lu. Kentut. Kan gua mah tampang doang, plek serem juga. Udah, Bang. Yang dipesan sama Abang, saya Ya. mencari nih. Waduh, tahu sendiri, Bang. Ya kenapa? Di Priuk tuh di jalan itu, Bang. Waduh, rame, Bang. Wih, saya Tanjung takut. Priuk. Takut, makanya saya kuatang. Nggak berhasil saya. Tanjung Priuk rame. Itu. Atau boleh jadi rame itu mah di kota. Pengen tahu di kuburan lu. Iya, bener. Pinter. Ini anak bloon nih. Pinter. Ih, atuh di kota mah rame. Jadi saya nggak berhasil, Bang. Nggak berhasil. Nggak berhasil. Ajon, lu kan masih muda. Iya. Otot kawat, tulang besi, tenaga perak tembaga lu masih kuat. Nah, Gatot Gaca lu. Samson itu. Iya. Samson. Duh, kaulah Gatot Gaca. Dung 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 dung. Mata melotot nggak bisa ngebaca. Aduh, Bang. Kenapa? Saya bukannya sedikit diomelin sama Abang. Ya kenapa? Aduh, Bang. Ini kaki saya diinjak mesin Arjun. Le, Jun. Iya. Kalau kita cerita bukan wayang kulit, diomong juga. Itu bener, Bang. Kita berangkat. Nah. Cuma hati-hati. Harus jeli mata sebab zaman sekarang banyak razia. Itu. Lu jalan duluan dah, ntar gua nyusul. Ini hari, Bang. Saya jalan duluan. Iya. Abang belakangan. Gua belakangan. Jun, kita jalan. Ayo. Ayo. Iya. Berikut kawan. Berangkat mencari makan masuk kota keluar kota. Aduh. Siapa ini? Ya. Salah itu. Waduh. Ya. Aduh. Aduh, sian amat. Udah pada kenal lu sama gua. Siapa ini? Siapa? Tangan gua udah buyutan. Iya, sampai waduh, kayak begatar begitu sih. Gua yang dipanggil Wa Maing. Wa Maing. Wa Maing bener ini? Iya. Wah, penduduk megagah. Keren pakai juga. Waduh, mana ganteng dulu mah, duit banyak. Dulu mah gua ganteng kayak bintang film India. Yang siapa? Itu yang serogan ikan. Ada juga Sarukan. Ini kenapa begini, Wah? Dulunya lagi muda Wah nggak punya rem. Nggak punya rem bagaimana? Asal ngelihat gegitok licin dikawin. Aduh, benar. Wah banyakan main di Kali Jodoh. Main di Kali Jodoh. Jadi kutu bayur naik ke mata. Sekarang Wah udah nggak bisa ngelihat juga. Mata sebelah tong udah remeng-remeng. Bener, kasihan amat ya. Jadi udah bener-bener remeng-remeng ini. Remeng-remeng. Kalau duit cepean warnanya apa, Wak? Merah. Ya. Bukannya remeng-remeng itu mah. Waduh. Nih gua tong hidup jadi tukang tambal ban. Wah, nambel ban sekarang? Iya, di Kampung Gusti. Oh, di bawah pun Ambon kali ya? Iya. Iya bener. Wah maing rupanya itu ya. Wah maing. Aduh, pan dulu mau ganteng. Waduh. Lu ngapain? Manjak saya mau, Wah. Ay. Kenapa? Jangan manjak. Emang kenapa? Matinya dibakar. Ya. Manjak matinya dibakar. Dibakar orang manjak mah. Kalau uang? Wah mah lain. Kenapa? Dibagi mana? Uang mah dipepes. Yeah. Atau sama aja, Wak. Dipepes mah lain, pakai daun. Oh, rapi ya? Digulung, ditusuk sama lidi, digarang, lah melengkung. Ya. Itu mah sama aja, Wak. Mana mertua Wak lewer. Emang masih punya mertua? Mertua ada, bini Wak ada. Oh. Wah 40 kawin, tong. Waduh. 40 kali. 40 kali kawin. Waduh. Ini yang belakangan, yang muda. Waduh, masih muda tuh. Namanya si Rogaya. Waduh, si Rogaya. Iya, punya anak satu udah parawan. Oh, anak satu udah parawan. Parawan, yang satu masih bayi. Waduh, parawan, babayi. Waduh, benar juga udah tua mah. Mertua wa lewer, tuh nenek saman bangsa sialan. Biasa mertua. Kalau orang pulang nggak bawa duit ngomel aja, ngecaprak aja. Biasa nenek-nenek mah emang begitu. Mana udah siang, mana belum ada yang nambel. Iya. Waduh, benar. Dewa kalau pulang kagak bawa duit marah-marah. Emang nenek-nenek mah begitu. Iya. Nanya siapa? Kan matanya ke sini, mau ke sini. Iya. Matanya begitu, orang mau begini. Tuh, matanya miring. Tukang tambal tuh betul. Rezeki mah nggak siang nggak malam, iya. Kalau mau dateng mah. Ih, pantas amat ini tukang beca ya. Permisi, mau nambel. Geluok. Iya. Ban lu kempes. Beca saya kempes bannya. Narik singkong kali lu ke jembatan Jamblang. Nih, kiri kanan. Kena paku payung kali ya. Tahu. Coba periksa dulu. Kemarin lu utang belum bayar. Udah sekalian ntar. Anak bangsa ini awak nggak mau gede nih, anak utangnya banyak sih ini anak. Tambel. Tuh, Dok, rezeki iya, mah. Bener. Gua lagi kesel mau pulang ada yang nambel. Aduh, iya. Milik gua, milik anak gua. Benar, benar. Nang kemarin masih kurang 7.000. Waduh. Ntar sekalian bu kata rapiin ya. Iya. Rapin, jangan sampai enggak. Ini anak matanya miring sebelah. Itu nih mata nih. Main buka narik bukannya dipakai buat anak, dipakai main mulu dikali jodoh nih anak. Nih ngomong-ngomong saya mau ngopi dulu ya. Ya tapi ini ban lu sebelah kan? Kiri kanan. Pecahnya. Pecahnya. Atuh lu kenapa paku dilindes? Anak sialan. Eh, kagak tahu. Tambel. Iya, lewer amat lu. Jangan sampai enggak tuh. Kemarin belum bayar marah-marah. Sekalian ntar. Awas, lu nggak bayar lu gua copotin mata Mau lu. ngopi dulu ya. Ya, Tambel. direm jada. Tuh, anak. Tukang beca begitu amat itu. Waduh. Waduh iya kempes itu. Waduh. Kena paku lagi ini mah. Pakunya paku berat lagi paku. Aduh. Waduh. Tambel, Wak. Nah, Iya. milik itu. Rezeki. Waduh, mana parah lagi begitu. Ini Gua nambel. kesel di rumah bari nambel juga ya dok. Kenapa emang? Kalau pulang bini ngomel, mertua ngomel. Iya. Jadi nambel-nambel juga ada di hati nggak di tangan. Ai, ta, jaro sata ta. Waduh, tah. Waduh, ya makasih. Waduh, Loh, iya. Iya. Kata gua dikasih 60. Aduh. Waduh. Namanya ini kompa manual. Pompa manual, iya betul. Zaman dulu mah. Zaman dulu mah kompa manual. Ini katanya uang nggak punya lem. Ah, Katanya nggak punya lem. ini gua belum lem, baru gua mau coba-coba, gua mau Iya. rendam di ember. Iya. Waduh, lemnya kagak lagi. Lah, habis ntar nambalnya pakai apa? Gua lem pakai getah kedongdong. Iya. Masa dia nggak nempel dia. Waduh, kempes benar dah tuh. Bari kerja gak bari kesel. Iya emang. Bini ngomel, mertua ngomel. Iya. Berulang kali Asik. aku mencoba Asik. selalu untuk mengalah Asik. demi keutuhan. Ah. Bari ngompat torek. Kompa manual. Oh iya benar kompa manual. Emang zaman sekarang cut aja kencang. Dulu mah manual. Iya. Waduh. Dasar waduh. Sebelah rapi, Iya. sebelah lagi belon. Tambel. Ye. Iya, itu dua-duanya kempes itu. Waduh. Itu anak kalau narik kempes mulu bannya. Ya dah. Waduh kena kawat ini mah. Iya. Biarin pakai getah kedongdong. Rapi dah dua-duanya dah. Iya. Ditambah yang kanan, yang kiri meleduk lagi renjan. Mau main jengkel. Waduh. Ngapain gua lu renjada? Buku di kompa tadi. Kalau mau kempes lagi belum di kompa. Pi. Renjada. Wow. Wow. Beca lo tuh guling-guling tuh. Ini nambel ayam amat ini. Beca ditambal yang kanan, yang kiri kempes. Ntar kalau rusak bagaimana? Saya belinya mahal ini. Gua nggak tahu, yang penting becanya lu nyeksa gua. Mana upahnya mana? Upahnya. Ini udah rapi nih. Iya tuh nih yang kere dua lobang, yang kanan selobang. Berapa semuanya? Semuanya empat lobang sama yang di rumah. Yang di rumah mah gua nggak tambel. Nih ya. Bro duit semua tanya dulu selobangnya berapa lo? Berapa? Ini semuanya jadi 15. 15 berapa duit? 15 berapa? 15. 15. Waduh. Kemarin 7.000. Ini 15. Jadi berapa? Udah, ini mah sekarang begini nih, sisanya besok. Berapa ini? 5.000. Ya, utang kegedean utangnya ini mana? Udah besok. Waduh, waduh, Iya, dasar bener, bapak. 5.000. Iya. Mata gua nggak, tapi lu ambil lagi di dalam, gua mampusin. Udah lu bawa. Nih ntar kok kempes lagi saya balik lagi nih. Udah lu bawa. Jangan dulu. Anak sialan. Anak nggak beca bukan pakai empanin bini, pakai main dongdot aja tuh. Awaknya nggak mau gede, semalaman bisa 45 dongdot ditaikin sama dia. Siapa itu, Wak? Itu si Bewok. Oh, yang namanya Bewok Lanus ini. Iya, Bewok Lanus kalau tidur di sampah jadi. Waduh, Dok. Iya. Mana udah mendung sore. Iya ini. Hujan lagi kelihatannya ini. Kayaknya sih. Gua pulang dulu dah ya. Pulang. Ya. Iya. Beli susu anak gua. Bener-bener. Waduh. Anak gua tuh yang satu namanya, yang perempuan namanya si Vanessa. Si Vanessa. Yang laki si Barkah. Vanessa nama artis. Iya, tapi dia mah ketabrak mobil. Waduh. Gua pulang dah, udah sore ya. Iya, itu benahin dulu itu perabotan. Oh iya, kunci Inggris tang pada ada ya. Iya. Keceper. Ay, kunci. Jauh aman kuncinya. Gua kunci. Bilangin kalau ada yang nambel. Iya. Ntar ya, pukul 7, pukul 8. Oh, wah balik lagi. Balik lagi. Pukul 7, Pukul 8. pukul 9. Kereta jalan. Itu mah nama lagu Gambang Kromong. Pulang juga do, sungguhnya pulang hati takut pulang. Iya, dasar. Aduh, Mertua gua galak. Iya. Bilangin kalau ada yang nambel. Mari lagi, Uwa bukanya pukul berapa? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Kereta jalan. Iya, lagu Gambang Kromong itu. Asik. Kalau ada yang nambel bilangin ya. Kemari lagi pukul berapa? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Kereta jalan. Lagu Gambang lagi ya. Gambang, Gambang. No, waduh. Tuh, Bang Alek tuh. Iya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Gua tua jadi janda. Pusing jadi janda. Kesel jadi janda. Ye, gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki maribad. Asal menonton netek dulu. Ada pagi netek marah-marah. Makan janda lah. Apa dah lu ngeliatin gua demen lu? Ih, sorry. Eh. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Eh, perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mana kondenya? Ini Yang racun. mau kebun pisang. Eh, tuh Bang Supian. Supian mah bener, ngomong gado-gado. Itu dia manggilnya abang itu. Iya, emak dipanggil abang. Kantong alhamdulillah. Ini perempuan apa lelaki sih? Perempuan deh begini cakepnya. Ih, Ih, No, perempuan no. Yang nonton masih banyak perempuan no. Iya. Dadanya nonjol. Ini mah kempes bagaimana mau disebut perempuan? Loh, jarum mus nete gua dorong hak di sini bawah nih. Eh. Ada di bawah. Jarum mus ya gatel netenya. Kok di bawah ada tiga itu? Dan lebih hatu. Ih, lebihnya panjang amat. Dukunya bego kuanya potong. Mari saya yang motong. Aduh mati lu yang motong mah. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung betet. Ini perempuan apa lelaki nih? Perempuan dong gua. Emang siapa namanya? Masih aman. Eh, Mas Aman. Iya. Ma, Hah? ih, mata ma ada empat itu. Mana mata? Itu. Ini bukan mata. Apa? Lato, lato. Jadi perempuan ini benar. Perempuan. Coba madep ke sono, Mak. Iya nggak bolong nggak bokongnya ya. Emang gua kuntilanak gua. Ini, aduh, benar. Apa? Ini mesti geling lihat, Mak. Beli apa lu? Mulut Mak kuncup amat ini. Emang gua bol bebek. Longcong. Mulut lancip begitu. Ini mulut gua. Jadi Mas Aman ini. Iya. Waduh, benar. Dasar janda mau banyak. Berapa ini? Ceban 1000 gope. Atau 12, 12. Ini anak. Aduh belikan ya kurang banyak ini mah. Aduh ada gopeannya. Jadi mau tambahin kayak gope lagi. Makasih. Jadi gua mau cucu kayak apa gua ambilin duitnya lah. Nih dok, Iya. gua juga bingung dok. Bingung kenapa? Punya laki gua ceraiin. Punya laki. Iya. Jadi Ih, nggak demen kerjaannya. bagaimana nggak demennya? Tuh yang umur 70, gua ceraiin dok. Kerjaan begini yang gua mah. Hahe, hahe. Umur 70. Iya, gua kawin lagi dok. Umur Kawin. 40. Ini kerjaan Waduh. begini dok. Iya begini. Iya. Tuh umur 40 dok tuh. Yang tua ya? Iya, yang tua, yang muda deh, yang tua mana? Hahe, hahe. Oh, Ih, yang liatin gua apa? iya, yang umur Nih, yang muda nih. iya, yang umur 70 tuh. Ih, 70. 40. Nih, 70 mah. Aha, ahe. Oh, yang muda begitu. Ih, yang muda nih. Ini mah yang umur Udah 70. amat lah. Lu begitu tuh jadi dong. Kawin. Iya. Malam Waduh, Jumat gua nikah. waduh, malam pertama dah tuh. Pertama. Waduh, iya, Pak. Waduh. Pagi bisa nggak penuh bekal besok Senin. Tuh, waduh, benar. Senin 300 lebih. Tuh. Waduh, benar. Tuh, waduh. Ih, lari kemana? Lu gua dapat tuh anak. Lu begitu udah kawin, Iya. gua nikah. Nikah. Laki gua dok, yang nomor 40 nyunyah nyoh dok. Malam pertama. Nomor pertama. Iya. Pas gua udah ngedangkrang aja dok. Waduh, Iya. dangkrang. Iya. Iya. Begitu, Dok, ya. Itu tetangga keluar semua. Kenapa? Pantat gua keluar asap dok. Ih. Kata tetangga, mas sama rumah kebakaran pun malah laki gua mah. Iya. Ini nggak salah, kehabisan oli nih. Olinya kering tuh. Tapi kebagian. Udah gitu dok, sekarang gua punya mantu dok. Iya. Ini janda apa? Sekarang udah janda lagi. Janda. Orang mau punya laki lagi Sebenarnya nggak? dok, banyak punya laki kemana-mana gonceng gua gitu. Nah, bener mah mau punya laki lagi. Iya. Saya amprokin dah. Orang mana, Dok? Tetangga saya itu orang peloncok. Iya, dekat rumah gua. Iya, dia mah orangnya udah tua, pengen nyari bini yang tua sama tua. Dia Siapa mah namanya, Dok? Wacim. Weh, orang tua gua, tolong. Cuma melo ketemu melo. Kata gua mau orang, kata gua mau jarok emus. Nih, Dok. Iya. Gua punya anak, punya mantu. Tuh. Waduh, benar. Lama amat bumbunya. Tuh ada lagi. Waduh, benar. 4.000. Sampai pagi mau tungguin ya. Besok. Tuh. Waduh, manjur nih. Manjur deh, rumah gua tunggu duit. Iya. Waduh. Waduh. Dah. Anda berubah dona. Tadi mah merahan kenapa simpen mah buat simpen ya. Buat jimat. Ke jimat ya? Iya, buat gua kantongin. Kumpulin, Mas. Senin 300 enggak ada. Iya. Waduh, bener dah. Mana? Ngelepot lagi, Mak. Nih, Dok. Gua iya, punya mantu, punya anak buat, Dok. Tuh. Waduh, bener dasar janda, Mak. Waduh. Nih, Dok. Iya. Lu kenal mantu gua, Dok? Emang Mak udah punya anak berapa? Punya anak 3. Punya anak 3? Iya. Bapaknya? Bapaknya 6. Ye. Japlay kali. Dok, yang pertama anak gua penyanyi dangdut, Dok. Waduh, laki perempuan? Perempuan, gua penyanyi. Pokoknya orang pisang enggak anak gua, anak muda ngepung lah. Hebat bener. Gua penyanyi dangdut. Namanya siapa? Si Desi. Desel. Iya. Desi. Desi. Penyanyi organ, Dok. Iya. 3 kali nyanyi lagunya keong racun lu. Banyak saweran tuh. Tolol. Lagi nyanyi nih. Kemana belum gobel. Waduh. Ingat di rumah, cucu. Yang satu anak si Desi. Iya, yang pertama. Yang kedua. Kedua siapa? Si Rintik. Rontok. Si Rintik stres, Dok. Rintik. Diajak kondangan, Dok, makan kue, Dok. Makannya apa? Mungutin botol aqua. Dia buat temennya masih Zen sih. Yang punya laki si Rogaya. Oh, yang ketiga tuh. Iya, punya anak cucu gua si Vanessa sama si Akbar, siapa tuh lah. Oh, si Akbar. Iya. Barkah kali. Iya, Barkah. Kan gua masih bakar aja udah. Ye, pan belakangin saya. Mau ngapain ini? Gua mau manggil anak gua. Oh, si mau ngapain? Udah pulang. Di rumah gua mati lampu lagi. Erencup mana Erencup ya? Tadi mah di belakang. Ini mau manggil. Manggil anak gua. Emang buat apa? Dia lagi beli ini sesobok bekas TV, sesobok apa namanya? Buat TV. Iya, sesobok. Sesobok. Iya. Bukan sesobok buat TV mah. Habis apa? Tombong. Ini merah tolong. Gua panggil ah. Kapan mau manggilnya? Atuh sekarang, Dok. Mau ngobrol kali ya? Iya, Dok. Jadi emang dia mau main apa? Dia belanja sesobok. Lah, orang mah tuh tungguin aja. Jadi sekarang mau dipanggil? Iya, Dok. Mau manggil sekarang nih. Udah, lu manggil, lu manggil, lu. Iya, panggil. Mau manggil jobrak lu. Ini gua perkosa lu. Nih, nenek-nenek kalau merkosa nggak berhenti, ngupek aja udah. Waduh. What? Bulan ya? Tek. Wet, udah jauh amat, wet. Pisangan lebak kali ini. Tek, wet, mampus kan jadah. Tek. Tek. Babi kadaung liwat. Babinya cek oteng ya. Iya, seperti babi tek gerbak. Rumah gua proyek sih, gerbak, gerbak, gerbak. Siar. Tek. Tek. Waduh. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Ma di mana? Ma di sini. Saya pulang, Ma. Pulang ya? Iya. Habis dari mana? Habis dari pasar. Dari pasar? Ngapain? Belanja. Belanja apa? Sayuran. Ih, belanja sayur. Orang mau udah beli sayur tadi di pasar. Sayuran apa, Mak? Beli kangkung, bayam, cesip. Tapi mak nggak beli Kol. Nggak beli apa? Kol. Ih, mulutnya kuncup, Mak. Ini emak. Siapa lagi? Orang kayak tukang beca sih. Ih, sembarangan aja. Mama nggak ngebeca. Eh? Nungguin penumpang doang, Mama. Lah ada becaan ya, Mak. Ih, itu mah lagi di operasi. Saya nungguin emak di pasar. Ih, Emak nggak ada. nyariin mama, jangan di pasar. Habis? Di pangkalan beca. Asal yang lagi cendeluk aja nungguin penumpang. Katanya emak nungguin di tukang mangga. Ih, sembarangan aja. Nah kalau ada mangga busuk emak pantongin ditaruh di beca. Eh, jangan fitnah. Hah? Jangan fitnah. Fitnah apaan? Ih, emang emak sebenarnya sih. Ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Mari. Mak dorong ya. Mak kalau udah kuat dorong. Bagaimana mau ketahan? Masa orang kentut disco? Si Dodo ini. Ngomong-ngomong, Mak. Saya udah kangen sama Mak. Itu apa tuh tadi? Pegang biar kenceng. Tarik, tarik. Weh, kontol gua tolong. Apaan gua ngomong tetek ke kontol-kontol. Eh. Woi, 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 udah gila. Nah, lagi disorot langsung. Lu megang-megang kontol gua. Megang-megang tetek gua. Weh, kabelnya putus 6 berbet aja. Ah, tuh nenek-nenek. Kurang ajar naruh tete di sini, makan di sini. Kok tete dipegang lemet ya? Bangun, bangun. Sebenarnya mas saya kangen, Mak, kodok. Yang mulai nih gue jotos nih. Gue lagi bener-bener nih ngomong. Kontol kuda. Ah, lagi disorot ternyata kontol. Gak boleh ngomong begitu. Ada jarum mus, ada lurah sukra. Nah itu, Mak. Ngomong yang bener, jangan ngomong begitu. Jangan ngomong jorok lagi siaran. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Tolol. Dia melebih-lebih ngomongnya. Kontol kuda. Cium, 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 cium. Kutoge mulutnya rendah. Bau apa? Kutoge. Emak yang mau toge. Rugi gua. Ma begini kalau janda punya lakinya mati. Lu gonceng pulang lu. Ada yang ngebagi cincin, Mak. Ambil. Buat kita punya laki. Iya udah. Laki kita mati. Udah renjada. Iya, Pak ya. Iya tolol. Kok emak merah-merah? Udah ambil lama. Waduh, benar. Waduh gedean emak. 2.000. Ah, sambil gocapan nunjukin 2.000. Atuh bersyukur. Nah, belum Bapak Ungut yang punya gedung mainan. Di gua mah bukan Bapak Ungut. Saya tadi nyariin di sono mah di dangdut apa namanya? Dangdut SK. Iya. Ada es keprok doang. Abok. Tuh, tuh, tuh. Tik. Tuh. Nenek-nenek enteng amat itu. Emang makannya apa? Makannya? Gua makannya. Iya. Kerupuk. Di si Desi ngabarin nggak ya? Hah? Si Desi. Kata dia kan Mas Leo. Mas Leo. Apaan? Mas Leo. Halo. Aduh, sinyalnya nggak ada. Tuh tarik. Terbengkok. Ada sinyalnya kagak ada marah-marah. Kasih panjangin mah ada, tolol. Oh iya. Padahal mas saya galak matiin apa kontrol kuda. Dulu, dia mah nomornya 32. 32. Wah, 32 apaan? Udah kecil. Tesnya sawah. Halo? Halo? Nah, nyambung. Coba lagi, Pak. Coba lagi. Nyambung dong. Nggak nyambung. Nyambung itu. Halo? Halo? Di sini ya? Iya. Di mana, Nong? Di Malaysia. Oh, di Malaysia. Lagi show. Nggak nyambung di Malaysia. Nyambung, Mak. Nyambung ya? HP bagus itu. Desi? Pulang, Nong. Tanggung lagi nonton bola. Ini nyampe di mana, Nong? Baru sampai di Sengiang. Ih, cepet amat. Lurah Sukra. Lurah Sukra, Mak. Iya, Lurah Sukra. Ayo, aduh, Mak. Nah, Bapak Mose dari Pulau Jawa. Buat bapak yang punya kesempatan dingin, aduh dingin, selagi makan nasi yang makan nasi yang kuning, kepala pusing, pikiran pusing. Jangan janji kalau tak sanggup datang kemari. Kopi tubruk tinggal ampasnya, mata ngantuk barangnya susah. Buat abang musuh punya pelonco, buat pacar musuh punya Indonesia. Mau pergi kapan mulu di bulan Roi beri memas kawin, tapi sekarang bapak pulangnya jarang tanpa alasan lantaran tanggung bulan. Lama dari sini bayang tidur. Dodot, setan pisangan keluar dari kober nggak dikirim. Ih, seperti setan pisangan. Itu anak dari Malaysia begitu. Buat bapak Daromo punya Indonesia, buat bapakmu punya pelonco, buat semua. Buat si AA, Hajat bayarin 30. Jember amat. Wis ini. Kayak burung bangot terbang begini. Mau mati kau nanya ke anak. Ya. Iya. Dah, pakai bayar gantungan kunci mau lu. Jember aja. Itu kembang pakai semua berapa mobil. Ini anak. Mana Pak Hajat bayarin kayak 15 jadi deh. Aduh. Tingkering. Pencet lagi melum. Waduh, benar. Bangunannya di bawah. Terima kasih Bang Ungut yang punya mainan gedong. Gedong mainan. Udah mulut-mulut gua lah. Ngomong nggak baca sudah tua mati kagak mau sialan. Iya, oke. No, desi no, desi. Desi no, desi. No dipanggil no. Merura Sukra. Parura Sukra yang gedean dulu ambil pinter. Ma kalau megang duit udah lemes Ma ya. Mari kalau megang duit. Janganlah nenek-nenek gila mah takut hilang. Terima kasih ya A. Bakal besok lah. Waduh. Nenek-nenek dasar janda mah. Iya. Dasar janda mah. Waduh. Jarosata sampai ngelancongin si tadi. Iya, dia pengen nyium gua nggak kasih. Ada apa? Kodok lompat kali. Kodok si Desi kali lompat. Nonton kencing. Pulang dulu napa salin. Atau temen kakinya kebasahan. Gua nanya gua sama si Desi, ngapain nanya si Desi? Ih, gua lagi ogah ditanya sama lo. Padahal celananya mah anjing. Nenek-nenek tolol. Lejing. Oh, lejing itu anjing. Ih, tono lejing gak tahu. Lu dari mana nih anak ribet amat ini? Dari Malaysia. Aduh, Malaysia. Nyanyinya apa nong di Malaysia? Lagunya nong tot bola. Lagunya begini, tang ting tung ting tang ting tung. Tuh, itu lagunya. Tuh amat sing pencung sih gua mah. Ada apa mama manggil-manggil neng aja? Wah, ketemu nih. Padahal. Lah itu tukang beca sama tukang tape itu. Wih. Waduh. Potong. Ma, kemana kemana? Waduh. Kayak Sun Gokong aja. Mak kayak orang gila yang di sepatan nih. Ma, kenapa begitu sih, Mak? Gimana mau gue pakai aja? Wah, rambut si Desi bisa pindah. Nah. Oh, lu kayak Wasani ya. Ya gua liatin ya biarin. Pergi, lu kayak tetangga gua Wasani, pergi. Ngikutin dia mau gua lah lemes, gua ngejublek dia gua mau. Wasani mana? Tetangga gua tukang udang. Mana yang cakep ya? Bodo amat ya. Mama, Neng begini-begini gak sering nonggeng, Mama. Oh, nonggeng sholat. Bukan. Kenapa? Mules perut. Dia mah kayak orang gila ya. Ih, tuh ya. Punya gua mana? Orang mah konenya hilang. Woi, pakai apa itu? Nyasar sama ini nih. Udah itu kone itu. Gua kayak tukang rias. Apa wajah? Gua kayak tukang rias, tolol. Ngeriasin kebo di gua. Ini gua mana? Konde gua sial. Mak, buang lo ke belakang. Dibuang. Bau pesing konde lo. Ini pakai apa, Mak? Hah? Ini kemana? Apanya? Kondeknya tadi. Tahu si Desi. Udah jangan Bawa dipakai itu, ngeliat Mak. kalau lo mau mati lah. Kencang sontong. Nggak cocok itu, Mak. Nggak cocok ya? Nggak cocok. Nah, kalau begitu cocokan begitu. Oh iya kayak para artis ya. Kayak pantat monyet. Tuh, benar. Waduh. Salah itu. Tua-tua tolol konde dikedepanin. Mama pocongnya, Mak. Hai. Waduh, tolol. Lu kayak babi disarungin, tolol. Ini orang mana pala, mana kakinya ini. Ini rata orang. Mak, Ah, ini siapa sih sebenarnya? Si Desi anak saya yang pembarep. Oh, anak Mak. Iya. Tinggalnya di sini. Ada di sini. Sama-sama Mak. Iya. Di, dia pulangnya ke Semprong. Ih, emang gua setan Semprong. Yang bukannya dodok lo, bareng setan Semprong kemari, emak yang mati lo. Gua, wah. Wah, anak gua nggak bener amat. Ya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kaki gua keinjak sih. Gara-gara 400 kaki gua bengkak. Abang, kalengin aja sih. Abang kepala lu, abang. Lihat tuh. Tampang begini cakep. Tuh. Lihat semua tetenya dia. Ini kalau dipencet tete, Enak. jarok ner-neran. Mak, Ah, tadi entong di sekolahan, Mak. Sekolahan mana? Sekolahan. Nah, gua gampar kaki gua nih keinjek terus sama lu. Aduh lu nyisir Desi, ya dah. Iya enak tolong jasa. Iya udah tempat saya di sini mau pindah kemana? Pagi nggak pindah-pindah gua mah. Nih, mana nih? Ada telalat kayak Elvis Sukesi. Iya. Orang nyeromus ngedemenin telalar ke kita. Nong, cucu nih. Assalamualaikum. Jalan nih cucu nih. Mana malu kemana? Ini keluarga Nah, ada di kebadak. dalam. Aduh, aduh. Aduh. Hei. Menjadi obat kau. Sial kau lo. Ih. Aduh. Ada lu jinak amat. Minum digigit digetok. Sama Bang Ono. Gua mah lagi ngarah yang enak-enakin aja. Malu mana? Ada di dalam. Gua mah diem gak diem apa kok. Ma, menjo. Udah ntar diobatin. Ntar diobatin pakai ini. Poison. Hah? Bagi duit. Nangis. Orang kaya. Kenapa? Mama. Dulu, Ma. Beliin susu Indomelek. Susu. Mau nggak sama nenek-nenek mah peot. Gendong. Sama Desi ya gendongnya ya. Jangan piran di TTM lo ke anak lu mati lo. Ya. Mau nggak sama Tete Desi mah. Mung, jangan. Kenapa nong? Bau Mati lu nih. perengus. Eh, kemarin aki-aki dah. Iya terus. Janji 15, Iya. 2000 jadi mah. Udah begitu mah saya udah ngejengkang apa mah ya. Iya. Itu kaki buka kokolor ada 2 jam mah. Bang. Kata kita diikat mati kali. Udah begitu terbuka celananya, ngisep tete bebusa mulutnya mak. Bukan rogoh mulu. Mama, Diam, Barkah. kita minta duit. Ramjadah amat loh. Diam, diam. Begini banyak gua yang ngempanin semua, gua usah kerusuk ke dadap. Nih yang ini yang gak nahan makannya nih. Iya, terus, terus. Disarayurin bayam nggak cukup sesundung nih anak. Oh ya nih ke bayam sampai sesundung sayur. Mama, Iya nong. kita dikata-katain mulu. Tuh si Desi tuh. Kita minta duit, Ma. Bekelapan. Bagi, bagi. Ya lo nggak dengerin dulu di rumah ada. Ayo. Dibilangin mah marah. Takut sama Tete Desi mulutnya cablak. Masih kecil udah bisa ngatain gua loh. Nah kita pengen jajan. Pengennya berduit tong. 50.000. Banyak amat. Bekal apa tong? Beli bakso. Atau lu kongkong lu berdua. Aduh, di anak nih. Jatuh nih. Jatuh. Mama, Iya. Ya, no, ya tong. bapak kita mana, Mama? Nih, laki lu belum pulang-pulang si Maing kemana? Mati kali anak tuh. Tahu kan lagi nyari duit, Ma. Dari gua mau kesumpahin mantu remjadah aja. Ah, Mana nong Ma kita minta beliin sepeda listrik. Alah, bagaimana ngutipnya sepeda listrik? Jangan, Emang kenapa? jangan sepeda listrik. Emang? Bener kagak ditangkap sama polisi. Terus? PLM nyariin melulu. Tadi teteh menyon kok tuh rata. Hah? Teteh Teteh gua mau bisa kempes, bisa menyukul. Nih sekarang lu kaya laki lu belum pulang, udah makan nasi belum? Udah, Ma. Ayo udah kita makan dulu dah. Tinggalin gua kalau makan. Udah sih kalau ada tamu ya. Tunggu sini aja ya. Palanya ya. Nyayur sesundung dimakan semua. Assalamualaikum. Kesel punya ipar si Maing. Jadah mana borokan. Iya. Gua mau belagai begini masa gua tulungin. Jeromus nih temen si Maing nih lihat. Punya temen mah jeromus nih si Maing. Ya. Terus nyelonong aja ke sono terus. Jadah korengnya mana bau lagi. Penyakit kopi kali itu ini. Sampuracun. Kekelepekan campur racun mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini baru bener loh. Ayah pulang, Teteh. Waduh, gua dipanggil teteh dia. Iya ada. Ayah dari kota. Iya, gua juga tahu dari kota. Ayah. Iya, udah pulang udah tahu. Gak demen gua, Dok. Punya ipar dia gua kagak demen, Dok. Mati. Iya. Ayah pulang bawa oleh-oleh. Bodo amat lah. Anak kita nggak nangis aja teteh. Kemarin ke Cengklong. Cengklak. Gua bawa ke Ketapang terus ke Kampung Melayu. Iya, orang mah teteh ke sana ke kampung Gusti. Kemarin gua ke sono naik mobil kuning nggak jalan-jalan. Itu mah mobil gelebek, teteh. Oh, gelebek. Iya, teteh di sana mah di kota rame. Yang sepi mah di kuburan. Iya, ini teteh. Kita bawa oleh-oleh buat anak kita. Beli oleh-oleh orang embik apa mendua tusuk. Iya. Anak saya si Barka nggak nangis teteh. Udah kemarin ke Blinder. Oh, ke blender. Ke blender. Blinder. Iya. Yang dewasa nggak ada. Tahu kemarin dia diajak jalan-jalan. Diajak jalan-jalan sama guru dipintain 5 juta. Ini duit dari mana? No, laki lu pulang no si Maung lu. Ya, Rugaya. Iya ya. Ai. Tuh, bapak lu pulang. Vanessa nih bawa ini bawa oleh-oleh. Oleh-oleh apanya, Mbak? Ini, Mbak. Ini player chicken. Panjang-panjang. Selalu ngomong peler itu tawa lu. Iya. Iya, teteh ayah mah sayang sama anak ayah. Atuh iya sayang semuanya. Iya. Jangan bawa oleh-oleh peler chicken. Iya. Ada airnya biar nggak seret. Tapi ayah mah sayang sama anak ayah, teteh. Anak si Barka mana? Ini ada, Bang. Aduh, nggak nangis aja. Nangis. Aduh, nggak tidur-tidur ini anak. Kutub-kutub robani. Walali pilsen madani. Allah, Allah. Said Semuhidin, Abdul Qadir Jailani. Allah, Allah. Hasan Husain, Ibnu Ali wal Fatimah. Allah, Allah. Siti Fatimah binti Rasulullah. Allah. Moga-moga panjak sinar terang diterima di sisi api neraka. Di neraka. Atuh sembahyang kagak apa kagak mau ke surga. Kita bareng-bareng di sono, bareng-bareng. Kok mah. Kutub-kutub robani. Allah, Allah. Walali pilseh madani. Allah. Said Semuhidin, Abdul Qadir Jailani. Ayolah kayum, ayolah kayum, ila ila anta. Iya. Ayang ngapir dina jubur, ilallah rabbul alamin. Amin. Kula hendak ngenjem tudung, yang wadaan jengkol ngora. Kula tak ngenjem tumbung, yang wadaan kontol kula. Ih, teteh mah kita mah pan orang Sunda. Nih gendong, gendong, gendong. Gendong tuh. Udah nggak nangis aja, Mak. Kemana? Lagi marah-marah aja. Di, Mak. Ayah pulang, Mak. Tuh, bantu, Ayah dari kota. Iya, gua tahu dari kota dah. Iya, ayah dari kota. Ih, tahu gua juga tahu. Tahu gua juga. Aduh, teteh gua. Masih adem-adem. Iya. Iya. Aduh, Mak. Iya. Di kota sangat sulit sekali mencari uang. Aduh, sulit mantu pulang, makan gak makan di rumah. Ini buat Mak. Apa ini? Duit, Mak. Ya, dapat segitu. Buat tahu. Gua ada amat duit ini. Ke lapangan bola, 1000 gua ada amat. Aduh, mantu cukup dia apa? Ih, ini mantu. Itu ada gambar Jaka Sembung bawa golok. Nggak nyambung loh. Iya, Mak. Dah, Rokaya ajak makan. Mantu makan, mantu. Iya. Kutub-kutub robani. Amin. Wala lipil sahmadani. Amin. Iya makan dulu. Ada ketumbar sama Makan ya dong, ya. Gua suruh makan ketumbar. Ada tempe digoreng. Saya mah kepikiran, Mak. Ya, berani. Masih ada. Ah, ada. Buat saya masih ada. Ada. Udah ada nih lo. Sekolah udah tahun-tahun kagak naik-naik. Oh, bos mah jigo, jigo. Bergaya. Sini dong. Kayak tahu lu. Ada. Ada lu diomelin mulu. Kagak mau Udah makan nah. Lagi makan? Lagi makan. Iya, Mak. Lu jangan ketawa ya. Emak ngomong mau mantu. Lu kesono dulu dah. Lu kesono. Tapi jangan diapa-apain, Mak. Lagi Enggak ngomong-ngomong dagang di rumah kayak Udah, apa. Nih, dia aman nih. Ya udah sih. Mantu, udah makan. Saya ke dalam, Mak. Hah? Bodo amat, bodo amat kagak. Nanya. Ya. Nanya lagi ya lu. Mantu. Udah makan, mantu? Ayah dari kota. Iya tahu dari kota. Iya. Besok ayah ke kota lagi. Jangan ke kota, dagang di sini aja. Dagang kangkung kayak bayam. Iya, mama bayam udah tua di sayur atau gigi saya kecililitan. Udah nggak ke Cilegon sekalian. Iya maafin ayam, Mak. Usaha sekarang lagi sulit. Mantu, dengar mulut gua. Ayah, Makan kenyang, ayah. kenyang. Iya. Sekarang lu mantu jangan diam di sini. Lu pergi sekarang, lu pergi sekarang, mantu. Jangan lagi ikut di sini. Pergi. Gua nggak suka. Ya bunga mawar, bunga mawar dari kayangan. Bunga apa jatuh di tanah, belajar kenal di dahaga, belajar kenal di dahaga. Baik ada yang punya, nasib malam bawa di dada, badan hidup jadi begini. Layang-layang putus talinya, sayang sayang baik hati. Kenapa nggak ada hujan, nggak ada angin, saya dipukul sama mertua. Aduh. Mungkin sayang kali, Bang. Rogaya. Pergi, di sana, pergi. Aduh sayang, air. Apa yang terjadi terhadap diri abang? Mungkin mak kupingnya kemasukan gaang. Bukan gaang lagi, masuk kodok kupingnya tuh. Kagak salah, kagak dosa ayah dipukul teteh. Sial loh, nenek-nenek loh. Padahal saya orang baik-baik teteh. Ayah tinggal di rumah ini punya keturunan dua teteh. Ayah sayang sama anak ayah si Barka. Barka, Baba dipukul sama Makolot. Jadi kerja dua raka tuh Makolot tuh. Kalau mati jangan mau ngembang ke kuburannya. Terus ayah. Abang udah diusir sama emak, biar abang pergi ke kota. Udah, jangan makan gak makan di sini ayah. Ayah nggak sanggup dipukul sama mertua. Udah kita balas ntar kalau dia mati jangan kita ngembang ke kuburannya. Bakar kuburannya minyak tanah. Gitu. Sewot gua nih. Rawat anak kita si Barka sama Vanessa. Mati lu nggak gua bakal ngembang lu ke kuburan lu. Teteh, Hah? Ayah imanat sama anak ayah. Amanat, imanat lagi. Gua lagi bingung lu. Tolong anak saya dijaga ya teh. Udah gua jaga. Saya imanat ya teh. Nih gua juga ngomong sama bini lu nih, awas lo. Emak mati pada ngembangnya gua kebokin semua lo. Nenek udah tua galak remjana. Barka. Ini lagi. Rogaya. Baba terpaksa pergi dari rumah emak. Baba bukan nggak sayang sama anak teh. Saya ikut. Waduh, mandor emus minta ceritanya tawan remjana. Bukan nggak sayang sama anak. Atau gua dari Mengeri minum apa pagi. Biar ayah mau tidur di kolong jembatan ke di mana. Bang, jangan bang. Assalamualaikum. Makan nggak makan di sini? Aduh, aduh, jalannya nggak tega. Bang, hati-hati di jamban. Di jamban, di jalan gitu. Iya udah. Jalan ke kota begitu 2 bulan baru sampai. Kakinya sih butulan. Nenek ini jadah nih sialan. Ibu ini gimana ibu? Tuh datang. Mak. Halo. Mak Toyot galak nih. Maaf saya emang ngomong-ngomongin mak. Gue pengen kencing gue tolol. Rugaya. Mak tumben mak galak amat sama mantu mak. Mantu kada kawenya? Ah, kan dia udah berusaha mak cari duit mak. Siapa? Apa lu? Ngeliatin gua lah. Rugaya. Kita ngewarung, dagang kopi ke apa? Ayo, ngambilin laki begitu. No, jarumus nungguin dulu no. Tapi saya pergi mak. Biarin, laki mampus lah. Tapi sayanya cinta sama bang. Makani cinta. Deh, gua tabok, jaga. Mak, Mak Toyot, ya marah-marah mulu. Sewot jadinya. Udah jelek makin jelek tuh. Wajar gua berdua. Mak, jangan suka galak. Emang kenapa? Bingung ntar kalau mau mati siapa yang ngembang, Mak. Ngomong melulu. Sial. Ayo dah, udah tunggu, udah kan. Lewer. tua. Mana udah tua, Dok. Diusir lagi. Mertua ampe ngusir. Tetangga nggak pada demen sama Maing. Gue juga pengen kaya. Tapi apa yang dibuat? Gue kasihan sama anak si Barka. Dulu ada pernah cerita temen gua, Maing. Iya. Kalau lu mau kaya, datanglah ke Gunung Gede. Tapi gua takut ada tumbal. Waduh, benar. Karena memang udah terhina badan gua. Terhina gua malu sampai diusir sama mertua. Baik gua berangkat ini hari ke Gunung Gede supaya gua menjadi orang kaya. Apapun taruhannya berangkat ke Gunung Gede, nanya-nanya barangkali orang tahu. Ya banyak menang-menang di dalam perang. Banyak menang di dalam perang. Rame-rame matur manis. Tidak enak di kampung orang. Kalah tidak sama kampung sendiri. Ini jalan ke Gunung Buat Gede. bapakmu yang punya hadiah. Kalau ada orang saya nanya, kemana keberangkatan yang ke penjarahan Gunung Gede? Di kampung orang. Buat bapak umur, buat doa. Tidak enak di kampung orang. Tidak sama bapakmu yang punya keroncong kampung sendiri. Buat Korami. Bapak rapat nona, saya rapetin. Ya kalau yulara rapetin. Permisi, Dato. Ya, Mae. Saya datang kemari. Ya, aku tahu. Saya kepengen kaya, Dato. Saya kepengen kaya, Dato. Saya di kampung dihina sama orang, ampe mertua saya menghina. Saya kepengen kaya, Dato. Kepengen kaya, Maing? Betul, Dato. Itu mudah bagiku. Apapun tumbalnya, saya siap, Dato. Maing. Ya, Dato. Kau kepengen kaya? Betul, Dato. Uang tak habis-habisnya. Iya, Dato. Orang yang paling kaya di kampungmu, Maing. Terima kasih, Dato. Tapi, Maing, kau harus naik ke gunung tingkat yang ketiga. Naik gunung, Dato? Ya. Apa nggak di sini aja, Dato? Nggak, lain. Saya takut, Dato. Di sana saya lihat banyak kalajengking, banyak ular, Dato. Oh, itu tidak masalah. Itu adalah budakku yang melanggar janji. Dato. Jadi harus naik ke gunung tingkat yang ketiga. Iya. Kalau saya sudah naik ke sana, saya jadi orang kaya, Dato. Pasti, Maing. Terima kasih, Dato. Kau harus tangkap ayam yang berwarna hitam. Ayam yang warna hitam, Dato. Ya. Lalu kau potong ayam itu. Iya, Dato. Tapi bukan ayam yang kau potong, melainkan anakmu yang di rumah kau potong ke tumbalmu. Anak saya yang dipotong? Iya. Waduh, jangan, Dato. Anak saya. Wah, Yang lain aja, Dato, yang lain. Yang lain aja, Dato. Ini gunung gede, Maing. Saya tidak sanggup kalau anak saya. Tidak enak di kampung orang. Saya tidak sanggup, Dato. Tidak enak di kampung orang. Ya jiwa tidak sama kampung sendiri. Jadi tidak bisa ditukar, Dato. Tidak bisa, Maing. Itu satu-satunya syarat kalau kau ingin kaya, Maing. Maafkan Bapak, Barkah. Bapak kepengen kaya. Di depanku ada Ratu Kera. Saya, Dato. Ayo kau tuntun Ratu Kera. Si Maing ke tingkat gunung yang ketiga. Barkah. Berangkat, Maing. Selamat datang, Dato. Ya, selamat datang, Maing. Jadi saya harus memotong ayam hitam. Ya. Tapi setelah saya potong bukan ayam yang saya potong, melainkan anak saya. Maafkan Bapak, Barkah. Bapak berusaha tidak ada dapat, tapi ini kamu sebagai tumbal Bapak. 1, 2, 3. Iya. Maing. Bertambah lagi satu. Dato. Ya. Saya sudah laksanakan tugas saya. Membunuh ayam tapi bukan ayam anak yang saya bunuh. Mana janji Dato? Jangan takut, Mai. Betul, Dato. Semua yang kuucapkan pasti akan kukabulkan apa keinginanmu. Saya jadi orang kaya, Dato. Ya. Terima kasih, Dato. Terima kasih, Dato. Mai, tangkap. Aduh, kalau ada kacanya apa pecah ini. Oh, ini uang semua, Dato. Iya. Jadi ini uang semua, Dato. Iya. Terima kasih, Dato. Terima kasih, Dato. Saya jadi orang kaya, Dato. Iya. Iya. Begini, Dato. Saya akan kembali dari tempat ini. Kalau kau mau kembali, kalau kau mau ingin kaya, ya. Uang tak putus-putusnya, Mai. Saya, Dato. Ada syarat yang kedua. Syarat yang kedua apa lagi, Dato? Setiap bulan purnama tanggal 15, kau bawakan darah perawan ke tempatku. Ada lagi? Ya. Darah perawan? Ya. Bagaimana kalau darah nenek-nenek? Baik. Oh, jadi nggak boleh, Dato? Nggak. Setiap tanggal 15 bulan purnama. Ya. Saya harus membawa darah perawan. Baik, baik, Dato. Yang penting saya menjadi orang kaya di kampung saya. Baik, Dato. Ya. Selama ini saya sakit-sakitan, mata saya juga agak buram. Kalau memang Dato bijak, coba tolong sembuhkan penyakit yang ada di badan. Tenang, Mai. Akan ku sembuhkan, kau akan gagah, Mai. Akan gagah dan perkasa, Mai. Saya, Dato. 1, 2, 3. Terima kasih, Dato. Ya, Mai. Terima kasih, Dato. Ini hari saya akan pamit lu mundur dari tempat Dato. Saya pulang kampung halaman mau tengok keluarga karena saya sudah menjadi orang kaya. Permisi, Dato. Selamat tinggal. Iya. Amat sih sama abang, Mak. Ya ngapain abang? Seharusnya Mak nggak usah ngusir dia, Mak. Kapan enaknya makan? Yang namanya orang makan kita kagak tahu, Mas. Siapa tahu kalau dia besok kaya, Mak. Oh, nggak bisa. Mak, hah? Anak saya diem aja kenapa, Mak? Lah, coba itu. Diem aja. Iya, Mak. Coba dipegang, Mak. Hei, hei, hei. Mau teteh, Mak. Coba tetein, Pak. Anak saya diem aja ini. Aduh, Mak. Kenapa? Ini matanya udah mendeli kayak ini mah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati. Anak di sini mati, kita yang kelepakin. Bagaimana ini, Mak? Ini mana beli kain putih kagak punya duit. Bapaknya belum pulang. Mama nginjem aja makanya hajat, Mak. Udah, mau makan. dulu dah. Nginjem 16 juta mah. Waalaikumsalam. Bang. Bang. Waduh. Udah pakai kacamata. Bang. Ini ada bendera kuning, ada apa? Anak abang meninggal. Si Barka meninggal. Iya, Bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi anak kita meninggal. Barka. Barka, bapak yang salah, Barka. Bapak yang salah. Bapak yang salah. Bapak kepengen kaya. Bapak minta maaf sama Barka. Bapak yang Bapak kepengen kaya, Barka. Udah kita terima aja adanya. Mak, mana mak? Mak minjem duit. Iya, bakal beli kain putih. Nggak usah. Mak. Mak. Ayah mak. Ayah mak. Mak. Kok balik lagi lu? Tuh. Apa lu balik lagi? Hai. Ayah sekarang udah jadi orang kaya. Yang bener lu. Ayah buka amprak pasir di Kelapa Yang Dua. bener lu. Ini uang ada sejuta semeliar. Orang buta nggak bisa liar. Ini duit. Duit, Mak. Aduh, gua kemarin lalagaan kalau ya. Nggak apa-apa. Lalagaan gua mah dari. Jadi uang ini ada sejuta semeliar. Orang buta Nggak bisa liar. bagaimana liarnya? Cuman ini begini, Mak. Iya. Sebelum uang diterima karena ini anak saya meninggal. Iya, iya. Tolong dirapiin. Ya sih, lu jadi ambil sih. Tolong dirapiin, Mak. Ambil, lu mau bungkus itu. Ye, Amil belum pulang kesempatan. Tolong anak saya ntar Lu yang dilalarinya. ngalangin, lu siap, jadi. Ini mandinya digarukin ke jangan? Maan, lu ambil wudu dulu, ambil wudu, no, no, no. Ada. Tuh sendal tuh pakai tuh, tuh. Iya. Ambil wudu sono, ambil wudu dulu, lama lah. Ada wudu. Tolong, Mak. Ayo teteh anak saya ntar keburu dilalerin. Saya ini sekarang udah jadi orang kaya. Waduh, sendalnya sendal tinggi. Lu mau mana saya? Nggak apa-apa, sholat mas kentut juga. Asal jangan dipegang. Ayo Mas sholatin, Mak. Di sini belakangan. Nah, ini Mak, bagaimana nyolatin Mak? sholatin anak saya supaya keterima matinya, Mak. Rom jadah nyerakain gua. Segala gua jadi amil, segala apa. Tawa ya lo. Muka ya kayak rebana lo. Olah tolol. Sholatin teteh. Dengkian, jangan ada yang berisik. As-sholatu khairu minan naum. Subuh itu mah tolol. Subuh pakai nyolatin orang mati. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhol maiti rakatain laika. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kayak di Mekah aja. Percis lo kayak di Masjidil Haram ya, ada. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillah. Ih, panorama teh bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Walabdol. Amin. Waduh, ya. Allahu Akbar. Belon. Balik lagi tuh gua tuh. Batal tuh gua. Bismillahirrahmanirrahim. Walabdolin. Amin. Tuh, baru rempug tuh. Makanya orang mah kudu amin. Kudu sering amin, kenyang berkah tolol. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kemana si Muhammad? Muhammad, lu nggak datang-datang Muhammad. Pre lu malam ini Muhammad. Jadi bayaran kurang hari ini. Sebab pre si Muhammad. Wa ina kontol Wahab. Wa ina kontol Wahab. Kemana si Wahab? Amin. Amin. Terus, amin terus jangan berhenti. Amin. Kemana si Wahab? Wahab. Amin. Jangan suka telanjang Wahab. Gua malu ngeliat lu Wahab. Amin. Bidunya hasanah. Amin. Wakina ajabanar. Amin. Wakina ajabanar. Amin. Wakina ajabanar. Amin. Ma berhenti apa wakina ajabanar? Wakina ajabanar, kemudian berhenti. Aduh. Aduh, Yupi. Masih harap mobilnya pakai diberhentiin. Aduh, abang mobil. Kalau kata saya wakina ajabanar, wakanya berhentiin. Amin. Itu lagi amin-aminan mulu. Mak, berarti disolatin sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, begitu metekap jadi berhenti. Dah, jadi anak saya tolong di belakang rumah yang ada pun warudoyong. Bang, ini malam-malam begini bang, emang nggak bisa besok? Nolatin gua, ngubur gua. Ayo udah mak. Kubur ini si Jaromus minta aja cerita begini, gua melulu. La ilah. Rokok mana? Kopi mana? Rokok mana? Kopi mana? Mak, ayah sendiri. Kenapa lu? Mana? Mana anak saya mana, Mak? Teteh. Mana anak saya mana? Anak saya mana? Ramjadah lu. Kenapa? Gua dibawa lu lari naik, atau gua takut. Ono belum gua pendem ono. Balik lagi. Aduh. Gelap, lampunya mati. Tungguin gua, jangan lari dulu, atau gua lari loncat aja lagi. Ono belum diuruk belum? Belum. Ih, uruk. Ono masih gua berdiriin. Masih orang mati diberdiriin. Atau yang di atasnya PA, orang ditinggal. Iya. Di bawah kalian itu dia lari lagi. Iya bener. Yang nunggunya PA lagi. Itulah mak. Ya, ya mantu. Iya. Jadi saya ini, ya. Jadi orang kaya. Iya mantu. Uang saya banyak. Iya. Saya buka prak pasir di Kelapa Dua. Iya mantu. Ini kemarin gua maafin ya. Iya. Ini lagaan, lagaan. Ah, begini. Lo pergi ke pasar buat belanja sedekah 40 hari dari 7 hari. Iya. Ya. Arogaya. Mari kita tidur bareng, Mak. Iya, mantu. Ini rumah besok diganti. Oh, di batu. Bukan, batu sepotong dikacain. Emang gua kodok begini aja. Ya, Mak ya. Iya, mantu. Uang saya udah kasih sama semua ini iya. Tadi. Si. Udah lama amat lu. Udah diuruk udah. Iya. Ini saya mau istirahat. Oh, istirahat. Teteh berangkat sama ini, ya, sama anak saya ke pasar. Oh, ke pasar. Iya, belanja buat percukupan anak saya. Besok ketujuhnya mau beli jengkol 2 karung mah. Yeah. Jengkol lagi murah, Mak. Atuh murah ke 2 karung, Mak. Ih, jengkol mah sedekah orang pada kagak pulang. Iya. Terasi sama bawang sama cabai digoreng, ih, kuahnya enak, Mak. Iya. Ya. Udah ya, Mak, saya istirahat dulu. Ya, Neng. Iya, Bang. Mak, Teh, ayo kita ke pasar yuk. Pasar yuk. Ya, besok mau beli ayam jangan dagingnya. Emang? Palanya aja lah, murahan, tolol. Ih, yang sedekah mah palanya kedoyan. Buat Bapak Jaromus yang punya Indosiar. Nyari, nyari tai. Nyari hati Bapak suka ditambah rasa. Entah benar Bapak rura sayang. Aduh alaya Bapak jaramu. Mana nyari, nyari, nyari tayin. Nyari hati Bapak hajat keluarga ditambah lateng. Entahlah bang budi ubara. Adalah ya kuring tulungan. Nyari tain moal bonang di ubaran. Untuk kesimpulan paege kapanasaran. Mumpung ora kene, mumpung urang kapatian. Untuk kosarakeun bajaromu sekalian. Mana nyeri, nyari, nyari tain. Nyari hati ditambah ratang. Tak benar ku diubaran. Aduh alaya kuring tulungan. Aduh kuku lalaki julali. Oh barasa sekian baik. Entahlah weling-eling. Aduh alaya nu tega teuing. Lalaki julali. Oh barasa sekian baik. Entahlah weling-eling. Aduh alaya. Nyeri-nyeri teh, nyeri hati ditambah teh benang di udara. Lelaki curang, boga rasa sakit, terobaan eling-eling. Aduh alay. Kodok gua. Ayo terus. Apa lu ketawa? Ayo gerbek gua, kalau nggak mati mah gua lu. Hey. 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 Enggak botak. Ih, kayak boneka kurang batu gua. Yang gua keluar kagak ada bagan gak karuan. Nota ya nota. Oh, asal lu ponakan gua jauh-jauh. Kata dia buat besok kayak ini goceng. Siapa dok? Oh Bang Alek, iya, tenang Bang Alek, iya. CS kita itu mau Eta, eta naon? Naon eta? Oh duit, iya. Ya, makasih Bang Alek. Bingung gua ngomongnya. Au. Kita ucapin banyak terima. Apaan? Siapa ini anak? Bapak Santara. Waduh di persen, iya. Atuh ngasih 2.000 aja sampai kejit begini. Tirenjana tuh mana? Ih, sial. Kata gua mau ngasihnya ke DP. Gila kecit 2.000 sampai kumal begini. Pada PA semua. Tuh, biarin lah. Kecit apa gua kumpulin. Tuh, tuh. Tata tutup mulu. Orek. Oh iya Bang Ungu. Wah dulu lama amat. Woi ngobrol mulu sial. Tak teng dendang. Dut tak teng dendang. Dut. Woi lama setan. Apa kata gua? Up torek. Ye, ngebusruk mulu. Kita ucapin tuh dari Bang Ungut. Oh iya. Waduh, Empo sehat, Pok. Woi, joget dulu. Bapak-bapak, ibu-ibu, Topeng monyet baru dimulai. Kata dia mah gua topeng monyet. Hap. Oh, dapat kerupuk. Makanan ringan tapi melezatkan. Apapun makanannya yang penting ada kerupuk. Oh, abang gua do. Woi, ini mah yang nonton anak gua semua. Aduh, si mah. Beneran ini mah anak, bapaknya ngelawak dia melotot. Ye, ketawa lagi sial. Gua ngap-ngapan. Nih, pegang nih. Kepada para penonton, Ya. kepada penonton yang bernama Rapi, Ya. tolong pulang ditunggu orang tuanya. Ya. Sekali lagi penonton yang bernama Rapi ditunggu orang tuanya pulang. Orang tuanya ditunggu si Rapi pulang. Si Rapinya nggak mau pulang atau orang tuanya dulu? Ya, pemberitahuan kepada saudara Rapi ditunggu orang tuanya di rumah. Kalau orang tuanya nggak mau nunggu, si Rapinya pulang duluan. Sekian, terima kasih. Tahan dulu, Bang Mus, ini anak. Pegang nih. Oh ya, Sing. Mati gua. Rokoknya ketelen dong. Si Pijay ketawa orang dada. Masih ya rokok cap kentut. Enak amat ini rokok. Rokok terbaru, depannya on, belakangnya bool. Jadi on bol. Aduh, anak orang sawah. Iya, tuh saudara kita, ya anaknya Bang. Aduh lupa saudara itu dok. Iya kita ucapin banyak terima kasih. Besok panas dia. Dia emang apa gua kuntilanak? Tolol. Kita ucapin banyak terima kasih. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Begitu juga tadi saudara kita Bang Mus ya, yang dari Pelonco, kita doakan biar sehat selalu. Amin. Banyak duitnya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Amin orang mana tolol? Orang Belaraja. Banyak sembako. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Atina fid dunya hasanah. Ada yang ngebuang rokok di situ tuh. Anak gua kumpul semua. Jangan kata anak gua, bapak gua jelek amat itu. Waduh, biar jelek tuh kadol lancar. Amin, amin. Amin mata lu soek. Apalagi Bang Sopian? Jangan mau bapaknya begini lah. Aduh, lama amat. Woi. Apanya? Atau kesini lu. Tunjuk tunjuk melulu. Kesini gue cekek mati lu. Sini. Sini tukang kenang rada PA nih. Tak. Sini. Ih, ngapain tuh anak? Woi, ngapain tunjuk-tunjuk? Lu manggil anak lu lagi. Mana anak? Ini. Ini bapaknya lain, emaknya lain. Hah? Nyembur mah yang benar PA, muka gua basah kagak, ah. Apaan? Kenapa kendang saya diambil-ambil? Namanya? Kendang. Ini ha? Bawah. Ini anu ngomong. Ngomong menginu. Ya, kapan netenya? Giliran nete gua nggak. Nete itu ambil. Nete nggak ngajak-ngajak tolol. Ini duda PA nih. Barang tinggal bininya. Barang tinggal bininya nete getol deh. Ya udah. No sama kayak si Pijay no. Kencing pakai jadi gua. Tuh kalau nete berbilang sama gua ikutan. Apanya? Kendang. Ngomong yang benar sama gua. Ini benar. Apa itu? Kendang saya kenapa dibawa-bawa? Kendang siapa? Kendang saya. Kendang siapa yang bawa? Bang Bule. Gua yang bawa. Iya. Terus? Ambil. Gua yang ambil. Asli ambil. Gua bawa pulang. Jangan dibawa pulang nih. Cara ngambilnya nih ya. Ngomong yang benar. Atuh ngomong ngeliatin muka gua melulu. Ambil nggak itu? Apanya? Itu ngambil nggak? Ambil. Atuh ambil di pulang. Siapa yang punya? Saya yang punya. Atuh ambil. Bang Bule yang bawa. Kalau gua yang ambil, gua yang bawa pulang. Atuh ambil pulang. Bawa pulang. Nah, caranya. Iya coba. Bagaimana? Tuh liatin tentang kaki gua jangan diinjak tolol. Duda rada geblak nih Duda nih. Ini bukan Duda Araban, ini mah Duda Tegal Angus. Iya. Ye, tolol atuh kaki gua sakit, PA. Nih, Yasin. Ribet. Woi, nih. Topeng monyet. Yasin, turun gua mau joget, Yasin. Tak tong dudang dut tak tong dudang dut tak tong dudang dut tak tong dudang dut. Nang ning gara gede. Monyet ada bengangnya juga ya. Kayak jablek kejempet gua. Oh iya. Ponakan gua. Hah? Gope ayah. Yo, gope ayah. Tapi gope nggak buat seru. Iya, saya buat. Beresin lah. Udah ngap gua. Alhamdulillah wa nikmatillah wa syukurillah, gopeng nganceng lagi dah. Lumayan amanah buat ngerok. Tuh, Dok, kita ucapin banyak terima kasih ya. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah yang ngasih makanan ah. Iya. Tahuan aja dasar makanannya mah. Tahuan aja lu dasar makanannya lu. Nah. Oh iya mantu. Iya tuh mantu malah otot sama gua. Pengen gebukin bini lu. Paranin si Piki. Mana sih? Iya, mantu orang lain itu malah. Bukan mantu lu. Ah, oh, bini lu. Sampai pagi maloyo gua. Iya, tapi kita ucapin banyak terima kasih ya. Terima kasih Bang Rintik, buat amat tuh orang. Oh, pak kopannya makan kopan apa kali? Iya, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Loh, pakai selak nih gua. Nih ngomong-ngomong juga, ya biarin. Gua monyetnya dia yang makan pisangnya, jadi dia bapaknya monyet. Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga lu udah kenal sama gua, Dok. Belum kenal. Iya. Orang sini udah pada kenal semua sama gua, Dok. Ya, orang sini. Iya. Belum tahu nama gua. Belum. Bule. Apa yang bule? Giginya. Botak lu lewer. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga gua kalau malam, coba kalau siang. Tuh. Ah, how are you? How are you? You Hawaii, gua Hawaii. Boro-boro ke Hawaii sini juga nyasar gua lah. Tuh, Dok. Ada apa? Itu begitu, Zata. Iya, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Sial. Ini kemana lagi tukang mie keblang? Nih, Dok. Sebenarnya mah gua lagi kerja, Dok. Oh, lagi kerja. Gua kerja sama janda kaya. Orang kaya, Dok. Duitnya banyak. Tuh lihat rumahnya aja mewah. Nih, tuh lihat lu. Orang sini nggak punya. Nggak punyanya kenapa, Dok? Tuh lihat mobilnya pantatnya hitam. Nih gua semenjak kerja di sini nih mobil maju ke mundur enggak. Ada hilang digulung pakai kere. Nih ngomong-ngomong juga gua mau manggil teman gua dulu lah. Iya. Dia emang gua apaan? Taipak. Dok, panggilin si Menel, Dok. Emang lu buat teman? Buat teman. Orang India turunan Bombay. Waduh. Dek kesini naik mobil tanah. Tolol. Mel, Menel, sini. Acele, kacamata lu soek. Oh, acele kiamun yang mana deh? Buruan. Bol. Are. मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना, बोरा का बोल। Bapak Hajat, Raja Remus, RCTI. Kita ini setia, gila juara. Air tuji tidak nene bata. Gila juara. Air tuji tidak nene. Kabar kabut kaget naik kaget nehi. Bora dabul sandam ho kaget nehi. Mere man ki Ganga aur tere man ki Jamuna ka. Bora dabul sandam ho kaget nehi. Har bora dabul sandam ho kaget nehi. Sukriya, Sukriya katanya. Ah, Sukriya, Sukriya teh. Orang mana? Pak apa tadi? Oh, Bang Aceng. Sukriya Bang Aceng, Sukriya, Sukriya. Woi, itu mau udah dewasa masa disebut Aceng? Dia kan namanya Bang Aceng. Oh, Bang Aceng. Ya, Sukriya Bang Aceng, Sukriya. Emang Bang Aceng bininya si Sukriya? Bang Aceng, emang bininya si Sukriya? Iya benar, bininya si Sukriya, dekat si Sukri berarti. Iya. Sukriya, Sukriya. Iya, kita ucapin banyak terima kasih Ya. buat Bang Aceng. Iya Bang Aceng, Iya. supaya rezekinya barokah. Ya. Amin. Supaya dikasih sehat selalu. Amin. Dikasih panjang umur. Amin. Kalau panjang umur nanti kalau ketemu lagi kita dia ngasih lagi sama saya. Oh begitu. Iya. Iya benar. Biasanya Mau doa. kemana Bu? Woi, cucunya nangis. Ih rewel. Bapak bentong. mau nyamperin ke situ kirain mau. Dibawa pulang sama ibu lu direbus. Bu Sarmina mau kemana itu pulang? Bu Sarmina. Lu ada apa panggil-panggil diriku, Le? Ih, muka lu gua nggak enak makan. Bentar. Emang muka gua makanan? Lu belajarin dia dari mana lu? Ya sekarang mau banyak itu, banyak kutub. Banyak kutub. Apaan itu dok kutub? Iya. Iya, terus sial. HP, sekarang makan nggak apa-apa juga dia. Orang bukan kutub, ada juga YouTube. Iya itu. Apa? Tub. Cong. Tuh bos Ambon. Tuh bos Ambon. Lambat bos Ambon. Mereman ki Gangga. Bos Ambon. Tereman ki Jamnaka. Boda dabul sandam hoka gini. Mereman ki Gangga. Tereman ki Jamnaka. Boda Bos Ambon itu. Simpatisan Lenong Sinar Terang. Arek Bos Ambon. Ya. Bos Ambon. Ih. Ini setia gila juara. Hai tuji tiga. Terima kasih, nyambung. Pak. Iya. Bapak Ungut nyambung lagi. Bapak Ungut. Oh iya yang punya istana balon. Ki janemi janem kiki Gulu kaitun ajene mere. Bos Ungut yang punya istana balon. Arek Bos. Susam ki janemi janem kiki Gulu kaitun ajene mere. Terpatuh me ajene mere ho. Terima kasih Bos Ungut. Ajari mitu Are. Kapeti kali sebab Mia kia apa jai pen semi hare. Bos Ungut. Ajari Piriditi Bos Ungut. Bos Ungut. Bos Ungut yang punya balon. Sugri ya, Sugri. Tarik Bapak hajatnya belum? Bule. Nyambung. Sumsam ki janem janem ki ki Gulu gaitun ajene meri. Bu Hajat, Bapak Hajat. Sumsam ki janem janem ki ki Gulu gaitun ajene meri. Terpatuh me ajene mere ho. Ajari mitu kapeti kali sebab Mia kia apa gai pen semi hare. Ajari Piridi. Terus. Berkah, berkah. Bos Ali, Bos Mali. Iya, Bos Mali. Ah. Iya, sini ya. Bos Mali. Susam ke janemi janem kiki Gulu gaitun ajene meri. Makasih. Susam ke Hop, nggak tahu hop lagi nih tukang kolom. Sial, orang kalau begini hop remnya cakram. Tuh, Boleh. Kita ucapin. Ajelik yang mere-mere dari musiknya berhenti. Enggak seribet ngomong apa lu bencong lah. Ye ngomong. India heliki ajari liki he. Terus ngomong terima kasih buat Bos Mali. Syukur ya Bos Mali, syukri syukri. syukri Enggak ya. suruh mau si Sukria ribet bencong gila lah. Ye, tuh kita ucapin. Nih. Tuh Bapak Hajat tuh. Apaan Bapak Hajat? Ono lagi ngitung duit. Bapak Hajat lagi nuker-nukerin. Oh, nukerin duit. Nukerin sendal ketukar sama sepatu. Rewel. Kita ucapin banyak terima kasih ya. Barokah. Alhamdulillah. Iya, barokah malam ini. Iya. Saya penonton berkah, saya juga ikut berkah. Bapak Hajat juga ikut berkah supaya sehat penonton. Bapak Hajat yang pegawai lain juga supaya sehat. Ngomong apa bencong lah? Apaan? Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tung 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 tung. Lagu apa itu dia? Yang lagi viral. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Ada bencong palanya buntung. Ada. Oh, ada. Emang pada buta? Dari tadi mundar mandir nggak ngeliat. Malah joget-joget. Atau bagaimana mau ngeliat dia di belakang? Ini apa ini? Mana? Buka, buka. Oh, jangan mata duitan. Syukur dimerah-merahin lu. Di merah-merah ini pakai gincu. Oh, dimarah-marahin. Bukannya kerja, lihat ada bahasa begini. Diper krimik saya diper krimik. Waduh krimik. Ya, bukannya kerimik, keripik. Pakai aja kacamata yang begini krimik. Pakai kacamata. Trio macan. Gara-gara sebotol minuman, aku jadi bencong edan. Bukan begitu bule, gara-gara kebanyakan utang, hidup jadi berantakan. Siapa yang banyak utang? Sana minjam, sini minjam. Tuh tukang kendang tuh. Terus, Giring gua nyanyi ada pepeletot. mentang-mentang saya janda ya, nafsu sama saya ya. Ini promosi nih ya. Aku juga nanya. Gara-gara sebotol minuman, aku jadi janda edan. Bule jangan begini. Janda. Trio macan. Tuh, tahun kemajuan. Tuh, aduh janda, aduh, aduh. Bule jangan dipegang-pegang. Tetap dong, janda begini mah kentutnya kendor. Lah. Enggak Emang kenapa? Tentu saya kenapa? Makanya sering ke salon kencengin pantatnya. Jadi kentutnya nyepet-pet begitu. Ini Waktu pagi dia mah bos aja begitu. Apaan kayak mobil kebabas? Emang pernah nggak dengar kentut saya? Itu kemarin ganti celana sampai sobek. Apa sih kalau kentut bus? Sampai rempak di tembok. Masuk ke kamar mandi berapa bak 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 kata gue mobil mater. Ngintip saya berarti ya? Saya nggak pernah ngintip kalau lagi nggak. Apanya? Kalau lagi nggak, kalau lagi mau ngintip juga gitu. Kalau lagi enggak, gue mah lagi mau matu terus aja di rewel bencong. Kan lu nggak kelihatan gua, lu berdirinya di pundak gua di sini. Ini bahasa mana itu pundak gua? Pada kerja yang benar. Ntar saya nggak gaji lu berdua lo. Macam-macam, ngancem-ngancem saya. Ya. Segala saya nggak digaji. Lah kan memang saya gaji. Ya, di situ juga orang kaya nungguin gaji. Emang siapa yang ngegaji? Oh no, Pak Hajat no. Bapak apa yang namanya lupa Pak Hajat lah. Ah, Berisik berisik. Mamang harusnya mikir. Saya tuh kan puyeng mah nggak punya laki mah. Ih, besok gua gelarin tiker dah. Buat apa boleh digelarin tikel? Emang kenapa saya digelarin tikar? Atuh dagang woi, janda nih janda. Tidak. Janda rewel. Atuh zaman sekarang mah kan banyak HP, di HP dibikin itu. Jangan. Kenapa? Banyak penipuan. Lah. Wajahnya cantik, begitu dilihat, kusut. Termasuk dia. Ini yang kusut apa? Yang kusut apa? Kusut. Di sini ada Pak Jarum Mus, di kobel Jarum Mus. Jangan, Jarum Mus mah nggak suka di kobel. Ojok aja pakai bambu. Di bel, torek. Orang di bel di kobel. Pak Jarum Mus nih. Aduh, salah sedikit mah nggak jadi musola, bule. Iya, teman ke masjid deketan. Ngapain gua ke masjid? Ih, ngapain lu ke musola? Nukerin sendal. Maksud gua itu nggak jadi. Nggak jadi masalah, bule. Ngomong pengen becus nggak deh, gua perkosa pakai linggis. Lu nya kalau ngomong sampai melotot-melotot jadi gua gegep. Emang muka gua obeng. Ntar dulu jangan dipisahin. Terus. Apa yang terus mundur kagak maju kagak? Pengen tahu lu terus ke sono pengen jatuh di panggung. Udah bu, jangan marah-marah mulu, lu cepet tua. Bukan begitu, Mamang. Atuh saya udah berapa puluh tahun jadi janda nggak kawin-kawin, Mang. Oh, itu mah kalau kawin dibawa dulu ke tukang las kayaknya. Kalau nggak dibawa ke tukang las mah nggak bisa lumer. Udah merepet lagi, Mang. Apa yang merepet kemarin kentut kendor begitu? Ini ngomong-ngomong anak saya kemana? Tuh, Lah, iya. di situ yang punya anak nanyain anak kita. Ya kan saya nggak tahu. Tuh. Tuh. Mamang banyak duitnya, pinta tuh, pindah ke dalam celananya. Ini lu habis dari mana? Lu habis kuliah apa habis tidur mata lu pada kubil? Sri, atuh kan kenapa lu kayak botol galon semua? Keturunan Cina. Kalau ngomong keturunan apa? Keturunan Nih matanya pada kubil katanya keturunan Cina, bangun tidur begini. Mang, cakep-cakepan anak saya, Mang. Ah, tetep aja kentut kendor lah. Lu mau ngedengerinnya kentut Kentut melulu. mulu. Ini Sri sama Mila dari mana? Pulang sekolah. Jadi sekolah, sekolah teko. Yang bacanya nang ning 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 nang ning nung. Mang, Menel, Ya. ini pempesnya udah diganti belum? Kan dia baru nyampe. Pulang cakola kan dia baru nyampe. Nih, gua bingung. Pasti udah penuh pempesnya. Bagaimana ini gua ini bingung mikir. Bagaimana ngegantinya pinggangnya, Bon? Atau dari bawah ke buset, dari atas ke bawah lempeng kayak timun suri, tolol. Pempesnya yang nomor Ma, Iya, tapi kalau begitu. anak orang kaya begini. Iya, tapi nggak semua begitu. Ini dia langsing, cuman nyodor ke depan. Nggak ada yang Apanya nyodor boleh apanya? Nah, kurang ajar ya. Kok anak saya dihina-hina begitu? Waduh, bencong potongannya moha. Bencong zaman now. Ih. Ya biarin begitu juga barokah Bu ya. Anak pada Iya. sehat semua, pembantu walaupun ibu nggak punya suami juga dua. Ini mata duitan lagi. Nggak boleh. Walaupun nggak punya laki, anaknya sehat-sehat. Sehat. Iya. Walaupun nggak punya laki, anak saya kan sehat. Sehat semua. Ada mamang sehat apa ya? Ih, sehat. Oh, sehat walafiat bener, bener, bener. Ya kan? Ya, tapi pihak gua sehat. Iya sehat walafiat. Daripada Kalau gua mah sehat walafiat semua. Daripada sehatnya lempeng begini gua bingung. Iya. Udahlah, gara-gara ngomongin sehat lagi. Udah gini aja, Ma. Bagaimana, Bu? Ini kan anak saya mau ke pasar. Ah, terus? Mau beli alat-alat apa, Neng? Buku. Di sekolah di mana? Di Teko. Oh, sekolah taman. Beli alat-alat sekolah mah kita buku mah ke sana aja ke material. Neng pengen beli tas. Mau beli entas katanya. Dia pengen beli entas sama momok bidan. Yuk, kita berangkat. Ya, sekalian beli lau makan kan habis, Mang, di kulkas. Iya, ibu juga ikut. Ikut. Atau ya uang keuangannya siapa ibu yang megang? Dia masih kecil, jangan megang duit. Kemarin. Ntar di rumah siapa yang nunggu? Udah nggak ada yang maling. Dikunci aja berbes aja gitu. Dikunci. Udah rumah mah gulung aja udah beres. Siapa yang mau? Ya. Iya. Ayo. Kita Biar berangkat. seru kita ke sana ya. Kita mau jalan belanja. Buang batu timbul kelapa. Buang batu timbul kelapa. Kita jalan masih jauh, Mak. Ya. Mangga muda Mudah-mudahan sampai ya, Mak. di pasir maya. Ya buang satu tidak mengapa. Bu, kita ke pasar. Masih jauh ya? Iya, pasar udah mulai dekat, pasar sepatan aja Bu ya. Kita jalan pelan-pelan sambil ngeliat pemandangan. Iya, Bang. Ayo ikut duluan, saya ikutin di belakang. Ayo, Nar. Kita berangkat ke pasar. Saya. Buang satu tidak mengapa. Ler, Buang Lu tahu? satu tidak mengapa. kita dapat perintah dari bos Maeng yang punya amplas pasir kelapa dua. Iya. Suruh cari gadis. Kita jalan sejalan-jalan. Siapa tahu kita ketemu Lolit. Ayo. Kita bawa. Apabila ketemu seorang gadis, kita ambil. Ayo berangkat. Bu, dikit lagi kita nyampe ke pasar sepatan. Kita nggak usah naik mobil ya Bu. Kita jalan aja. Tahu banyak orang di pasar ya. Diam, diam memang sabarin dulu. Diam, diam sabarin. Bentar lagi nyampe. Ayo. Bu, kira-kira kita ke pasar beli apa ini? Oh, begitu. Kita borong semua ya, Bu. Serem amat tuh orang. Ini rumahnya orang kaya. Ini target kita. Target kita, gua lihat dua perawan. Pokoknya malam ini kita keluar harus berhasil. Dapat wanita kita bawa ke benteng. Ayo, kejar. Buat abang ini. Kalau pada badini saya tumpai. Belanja pasar. Kalau ingat katanya seribu. Kalau ingat katanya sedih, sedih sekali saya lupai. Wire pinggang sama ratanya. Renang selasi di alun-alun. Ini lagu sedap jano namanya. Banyak duit. Luar biasa. Banyak duit. Satu, dua, tiga. Kemana nih? Ayo. Ya kamu turun. Kalau siri lemah bilang semana. Ya kalau kata karang Yang tadi kemana? kolong jembatan. Sudah lama tinggal di mana? Sudah lama tinggal di mana? Baru sekarang yang kelihatan. Bu, Ya, nih Mak. sepengkolan lagi kita nyampe ke pasar Sepatan ya. Iya, Mak, kasihan anak-anak katanya udah Iya. aus. Tadi si Mener udah mesen aja katanya beliin tulang buat dia. Tulang. Apaan? Emang Kaki ayam. Mang. Kok di pasar banyak orang, Mang ya? Iya, kalau banyak orang mah di pasar. Enggak, maksudnya orangnya tuh aneh-aneh mukanya. Permisi, Po. Empok. Emang Eh, coba, Mang. Tuh. Desino dari Bang Ungut. Desi kayak tukang lepet. Itu pakainya udah ganti lagi aja itu dia. Iya, iya. Eh, permisi, Mang. Boleh. Mamang dari mana mau kemana? Oh, Mamang mau ke pasar. Mau ke pasar? Iya. Eh, itu siapa di belakang, Mang? Oh, ini bencong gila. Bencong gila gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Bagaimana mau main punya lu sama punya gua dan punya lu? Apa iya? Banyak nanya. Ya namanya juga kita baru kenal, Mang. Oh, Wajar kalau saya bertanya. Oh, nah dia orang. Oh, Kok mukanya begitu serem-serem? ini abang saya. Pikiran saya burung hantu. Ini teteh saya. Ini mas saya. Oh, ma. Ini ponakan. Ini siapa ini? Oh, Ini siapa ini? tahu. Wah, pengen ikut kena bayaran yang begini nih. Bang, woi. Waduh, pengen ikut kena bayaran yang begini nih. Mak, di jangan. Iya loyo-loyo keluar. Ya ada. Dia udah gak tahan ya. Itu pimpinan, Mak. Pimpinan kayak apa? Nggak masuk ke sini. Bagaimana tadi Mbak jalannya? Mau pergi, mau marib. Ada apa sih? Coba tanya dia orang apa bukan, Mang. Tahu, ini kayaknya keluarga bukan keluarga berencana ini, keluarga bencana ini. Ini doang yang agak mending sama itu mah hancur parah itu mah. Ini casing pakai casing apa kali? Nggak ada kayaknya di kontrak casing begini nih. 6, 7, 8, 9, 10. Waduh keluar semua ini. Gak ada yang tidur, gak ada. Gak ada yang tidur, gak ada. Belajar ngitung. Demen gua mau cerita begini keluar semua. Jadi gua nggak iri. Gak iri. Mang, Iya. boleh nggak kalau saya bertanya salah satu dengan wanita itu, Mang? Oh silakan. Lu kenal ke dia namanya si Umang tak? Umang? Maksudnya saya manggil dia Mamang. Oh bukan manggil si Umang. Emang gua apaan anjing? Ih, Umang. Oh maaf, Ma, Yang saya tanya, Ma, pacar mah balik lagi aja mak. Mati sakit itu, Mak. Udah ntar ditambahin. Lanjutkan, tolong. Asmat, ini geblek. Yang begitu gua ajak-ajak. Ini si nenek-nenek orang begitu diajak-ajak. Dia ikut, dianya tolong. Hah? Dia ikut di belakang gua. Kalau dia nggak diajak mah, Tapi ngatur bayaran. gua ambil semua. Kelapa ketemu kelapa apa ngegelontang sih? Kakinya. Balik lagi lagi. Makanya jangan meleng. mungkin dia pengen main kali, Mak. Main apa? Main lagi. Nih, Atau lu kemari mama ye. kena kelapa sakit. Lain, ono ke sono mau golongan ono. Itu kenapa diginiin aja? Hah? Ngadu kelapanya tolong ngadu. Ketiba kelapa. Tuh kelapa muda ngadu sama kelapa tua bunyinya aneh, golotak. Lah gua pengen keluar air mata tolong. Gua mau gua tekep aja sampai pagi juga. Ini anak kalau nggak ditekep kan nonjol mulu sampai jam 3. Ma besok mau urut aja ma. Panjangin. Kan perempuan Desi masa gede. Hah? Kan perempuan. Nyunatnya salah. Ini mau nanya siapa? Bingung ya? Saya nggak bingung. Jangan bingung-bingung. Enggak, saya aneh ngelihat bibir bapak kayak pelma. Oh. Ini bapak, Hah? bapak. Saya juru tulis. Oh juru tulis. Iya. Berarti bisa ngidupin kakak saya yang udah mati. Oh iya. Lo kalau kakak lo mati, bilang sama gua. No. Begini, Umi. Umi, datang lagi, Umi. Tidak ada rokok mau minta. Majikan rokok mau minta. Ah, maluan lihat. Jangan dombelin, siapa yang ngegaji lu? Dikurangin lagi, gua gamparin lu. Kalau nggak pada kempes mobil lu besok. Jeromus udah dibayar duluan. Kenapa kena gue keluar lagi? Ngomel. Bilangin jengkel saya gitu mah. Apa jengkol? Jengkel. No, teranin lu diomongin sama. Udah ke dalam. Lunduran lu. Pak, jalannya gimana Desi? Aduh, ada aja. Kata gua urut ke tanjakan kereta. Jalan ke sini ya ke jalan ke Pisangan dari rumah gua. Ada 4 jam mah. Oh, tuh jalan. Nggak dibayar. Kayak orang beranak saudaranya nggak keluar. Kenapa lo pada tertawa ya? Ini lu jalan begitu. Ada. Hei, ono apa ono yang gemuk no? Siapa no namanya? Hah? Apa lo udahan lo? Pengen gua kurangin lo bayaran lo. Bope ini ya 3. Kagak ada yang ngebeliin makanan atau acan. Curhat ya, curhat ya. Umi jangan marah. Tuh Umi, mah saya dipanggil Umi. Ini begini cumi-cumi. Ini, oh naikkan kiper. Permisi Mbok. Mau gua tukang lepat panggil Mbok. Salah. Baru jam 2:11 menit. Kata gua mau udah jam 3. No Umi, udah dibilangin jam 12:11 menit Umi. No, lihat no, jam no, lihat no. Udah putar ke jam 3. Permisi. Ya. Tan. Tan. Ini? Apa Tan? Tante gitu. Oh tante, saya mah ingat Tan aja. Panggil aja Bunde. Oh Bunde, iya. Bunde apa? Bunde Rokia. Woi Rokia mah orang gila yang suka telanjang di depan panggung. Nah itu. Nih remjarah punya ade orang gila ya dihantam aja. Rokia tetangganya Rokia mah itu. Ih, belon aja lo. Ngantem orang gila pada bentol lo. Si Rokia didemenin orang gila. Dia beli sampo banyak itu. Bapak siapa namanya Pak? Nama saya Desi. Oh Bapak Desi namanya? Ih Bapak Desi. Desi. Oh iya, namanya Desi. Iya. Itu kalau malam? Kalau malam. Kalau siang? Minan. Kerjaannya apa? Ya kalau ngegorong tanah ya gali sepiteng. Ih, gua juga bencong. Iya. Yang belakang siapa? Mak, mas apa mak? Aja lo. Senang nggak ngajak-ngajak. Senang yang nggak ngajak. Bangsat. Bangsat. Anjing. Anjing. Tanah lo digusur pindah kemana lo? Ngejar rumah di pinggir laut. Digusur kagak seperak-perak aja. Beli plastik aja lo 15 meter. Kenapa? Kalau itu lo gelar di mana tidur di sawah kayak apa lo? Itu gue burung bango. Ade tai kencing. Siapa? Kencing-kencing mah di situ. Memang gua udah lama ngimpi pengen ngelihat orang kencing. Kayak bagaimana sih mak orang kencing mak? Oh iya. Permisi mak. Siapa? Siapa aja? Tapi berdua doang. Makasih bang. Bos. Bos. Iya. Makasih bos. Mak bagi 4. Iya tuh hancur. Duit. Hai. Bagi 5. Ah. Nih perkosa gua nih. Itu. Daripada duit dibagi 5 perkosa gua tahan jangan sama dia gak ada yang punya sih. Boleh. Apa lagi pegang-pegang mulu. Lo bagi duit berdua. Iya. Kalau gua nggak dibagi, lu rasain deh dunia akhiratnya. Aku bagi, aku bagi, iya, aku bagi, iya, aku bagi. Iya, aku bagi, iya. Bener Umi, bener Umi, iya bener. Ilah. Rasain dunia. Iya. Ntar gua bagi goceng. Weh. Itu kan cepet, jadi ini ada 10 orang. Iya cepet tuh, cepet. Tadi 200 kayaknya. Bang, kamera lagi bang. Kamera lagi. 200 kan tadi 200 kan. Matanya pada berem 200, cepet. 200 bagi rata. Kocap. Cepet. Mak. Iya. Permisi. Boleh, oke. Ini benar anak mak. Ini anak saya. Asli. Oh iya. Bilangin biduan nih. Iya dulu. Ya. Lu suka nyanyi gara-gara sebool minuman. Sebotol minuman bukan sebool. Sebotol. Hah? Oh jadi ini anak mak. Iya anak saya. Oh, boleh saya bertanya? Boleh. Terbuat dari apa dia? Ya dari uli panggang dia mah. Makanannya apa? Ya karena kangkung busuk, kol busuk dia mah. Oh. Yang paling bengis tikus dia mah. Oh. Jadi asli anak mak. Kok tuan anaknya mamanya? Beranakan dua dia tuh saya. Siapa emaknya? Nanya begitu. Saya kaget mak. Mana kapan kencing dari tadi. Nah. Saya kapan pacarannya mak? Diam dulu lah apa? Gue kayak pacaran sama dia. Gara-gara sebool minuman tuh. Jadi emak janda. Saya janda. Ini anak emak. Anak saya. Anak emak. Anak cucu. Oh itu cucu. Jangan dipegang mak. Dia lagi kena penyakit karyawan. Woi ke sono. Ye. Cewek semua, Mak. Apaan lu cucu gua? Mak. Pasar. Sial. Jalan. Cucunya aja takut ya. Cari ke pasar. Sial. Mak. Mak. Mak ini begini. Iya. Enggak, mau lewat. Lewat. Jadi begini, Mak. Saya mau ke pasar. Oh, biduan no samperin. Mak, mak. Bukan biduan, jangan. Delpot Kokisen. Dari Delpot Kok ke sisi. Weh dari Groper Kekisen. Weh Anwar, gua mana Anwar? Mana si Anwar? Masih kurang. Makasih Bang dari Delpo Karek apa? Bang ribet namanya. Ya kita ucapin banyak terima kasih dari Delpo Park Kasakasi Kisiken. Iya. Iya mudah-mudahan. Kurang Bang, kurang. Iya. Berapa lagi? Berapa orang lagi nih? 5. Ntar lu mah diketeng. Mang, iya. Boleh nggak kalau saya bertanya sama yang di belakang? Oh, ini begini siapa ada namanya? Saya Mardani. Oh, Mardani. Ini begini Mardani. Iya, Mang. Ini majikan saya, dia janda. Iya. Ini perawan. Oh, nama jangan dicoba. Tahu saya pakai linggis. Iya, dia mah dadunya masih desi, pada gede. Jadi ini orang tuanya janda. Iya. Mang, sudikah kiranya kalau saya berkenalan dengan anaknya, Mang? Yang mana tuh? Tuh yang tengah yang baju hitam. Oh, saya bukan. Baju hitam. Yang baju hitam. Ini hitam. Bukan. Hitam putih. Yang putih. Oh, yang keputihan dia nih. Nong? Saya, Bang. Perkenalkan namanya siapa, Nong? Nama saya Sri Hartati, Bang. Oh, Sri Hartati nama saya. Itu kenapa empoknya? Teteh kenapa? Gara-gara sebohong. Sri Hartati. Saya, Bang. Apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Belum, Bang. Kamu masih sendiri? Iya, masih perawan saya. Sri masih perawan. Sri Hartati. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Rem tangan. Rem tangan. Rem beca. Begini ya kalau pacaran banyak orang ya. Itu siapa sih, Bang? Ini adek saya. Oh, adek. Enggak, Empok. Yang ini. Empok, ono. Adek. Saya nanya yang itu. Lu terlalu lama sih. Budak lu. Udah pegang gua. Jangan gangguin, ini anak saya mau pacaran. Biarin, Mak, anak saya mau pacaran. Ayo, Sri. Sri. Terusin. Iya, Bang. Apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Belum Bang, saya baru lulus sekolah. Kamu baru lulus sekolah. Sekolah di Teko. Oh, Sri. Sudikah kiranya kalau suatu saat Rem aku... tangan. Hei, jangan beda malu tolong je. Banyak yang kenal di sini mah. Kalau ngomong suka bener nak nih. Kamu masih sendiri, Nong? Iya Bang. Kamu belum punya pacar? Belum. Begitu juga aku, Nong, masih sendiri. Ngomong-ngomong nama abang siapa? Saya Mardani. Oh, Bang Mardani. Iya. Bang Mardani udah punya pacar? Saya masih bujangan. Masih bujangan. Saya masih sendirian, Nong. Saya juga sama masih sekolah, Nong. Ini tarik aja, Mak. Sri. Iya, Bang. Udah biarin aja, Bang, mereka. Banyak gangguannya kalau di pasar ya. Iya, ribet ya. Sebenarnya saya pengen beliin bakso dia pada orang ini. Ya suruh kasih duit, suruh beli bakso di Bogor. Sukma beliin bakso nih. Sri. Iya, Bang. Kalau memang Sri masih sendiri, sudikah Sri menerima Abang Nong sebagai pacarmu? Dengan sangat senang hati, Bang. Dengan senang. Saya juga dari pertama ngelihat Abang udah ada rasa getar-getar. Oh, Sri. Petik limo jangan tengari petik yang tua karena yang matang. Terus, Bang? Kalau saya mau sama Sri, suatu saat orang tua saya pasti akan datang. Iya. Saking sukanya saya, pasti orang tua saya datang. Nggak mungkin saya sendirian. Bales. Ini kalau lu demen ini kawinnya jual apa? Udah tenang aja, Mak. Rumah begini mau jual. Aku ini udah diam aja nggak apa? Iya dah. Kenapa, Nong? 1.2 koma. Artinya? Saya cantik pasti abang yang punya. Iya. Sri, kalau memang Neng Sri minta dibelikan celengan semat es bonbon gagangnya kayu. Sri, dulu bapak kamu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini, Nong. Oh, Mas Saman. Oh, Abule. Bapakmu juru tulis ya? Kau tahu? Kau telah melukis cinta di hatiku. Oh, Abule. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang es ya? Udah berhenti. Penjada. Plang, japlang, japlang. Plang, japlang, japlang. Giliran gua udah berhenti, sial. Bentar lagi musim hujan, tolong. Oh, Mas Saman. Bapakmu tukang becak ya? Ih, jangan tolong. Susah jawab, tolong gua yang... Iya aja gitu. Aduh, gua yang ngutik gitu. Tolong. Gak beca-beca. Datang lagi, Mak. Mak, no datang lagi, Mak. Saya belum, Mak. Mak, saya belum, Mak. Ini kan bosnya Anwar ini. Iya. Ini memang dibagi rata ini, Mak. Iya, Babarit. Woi, Desi. Woi, tar dulu si Desi belum. Ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawasalna bi bismillah wa bil hadi. Wah, aku girang-girangnya pakai duit pesannya, Bu. Lu mau kemana? Siapa di belakang? Boleh. Hei, aswat terjatuh lu, tolol. Oh, anak muda mau bedain siapa lu? Aduh. Jangan begini mah bedain orang. Pengen keluar maksa nih anak. Jatuh melung. Waduh, Per. Nunggu si Gaper. Je, nenek gayung ini. Mari, kumpul. Woi, duduk. Lolakan. Tuh si Desi udah melalagan. Lu mengerem jara si Desi jatuh lu bahaya lu. Ini sebenarnya mah gua belum waktunya keluar. Iya. Lu pada berbagi duit nih gua selep, aduh di dalam ngeliatin aja gua. Atau bagaimana kita ini? Belum kebagian. Ji, ini siapa ini jaga ngat ini? Aku jadi tekan terus. Udah aja. Udah gunting lu. Atuh lu kenapa? Sampai melebes. Atuh lu atuh sama dia mengadu anggar. Atuh lu pentungannya gedean dia. Atau kita bagaimana ini, tujuan kita mau jahat ini. Atau orang begini bingung kita ini. Mana lagi kaku diduduki. Sial. Dulu. Le, dulu giliran kita yang ke kemari tuh, Bos. Iya. Kemana itu Bos Roni? Gua sampai cubak-cabak kemana. Atau kita di dalam itu kita belum wayanya keluar sebenarnya mah. Sebenarnya mah. Atau ngeliat yang orang berbagi duit lu keluar aja kali kebagiannya kagak. Habis gua kayak, "Hei, lu ke dalam lagi dong." Hei, minggir. Gua sewot lah jadinya nih. Kenapa? Hah? Lu nggak bagi duit? Ini keluarga apa ini banyak begini di pasar ini? Ono keluarga ente ono. Eh, cecek jangan ikut campur. Gua bukan cecek nih, dia komodo nih. Ya, Pak. Mau pada kemana lo? Mau belanja, Pak. Eh, jangan nongkrong. Pakai nongkrong. Mau belanja, Pak. Ini. Caplang, plang, caplang, caplang, plang, caplang, caplang, plang, caplang, caplang. Lu si Per. Perbuatan lu tuh jadi begitu tuh. Itu si Desi punduknya gede. Punduk kayak punduk sapi gede ya. Atau perempuan punduknya gede begitu. Mana dia? Nah, kebagian J duduk. Rane, atuh duduk di situ. Tungguin pe pagi. Bebene gua mana? Hei, ini waduh, yang mana? Ini sih, ini gua ribet ini. Lu mau pada kemana nih? Atuh lu ke sini, ini bagian dia, lu ke sini ngapain di situ? Jadi kita gabung ke sana. Gabung aja. Di bencong palanya uban doang itu. Aduh. Ya. Udah gua nggak kebagian nggak apa-apa gua mah. Gua kebagian juga. 1, 2, 3, tongkol bandeng. Itu ngapa ya? Tongkol bandeng. Hei, keluar lagi. Udah lu mah jangan keluar-luar. Udah masing-masing bagiannya udah ini cuma 8.000. Itu punduk gede hati tuh. Makanya itu tanggung jawab. Hei, Mak, minggir. Iya, Pak. Gua nggak butuh sama lu orang. Gua butuh ini. Hah? Lu minggir. Ayo. Kenapa lu? Hei, istighfar. Bang, istighfar. Masalah abang butuh orang nanti dulu, Bang. Tanya dulu maksud dan tujuannya apa, Bang? Hah? Tujuan gua nih megat lu, gua perlu perempuan. Oh. Nggak kayak dia no. Apa itu rambut bekas kesetrum, apa itu rambut? Lu minggir. Bang. Hah? Minggir. Nggak semudah itu Bang, kalau umpamanya abang ingin mengambil seorang wanita di tengah jalan Bang. Gua butuh perempuan. Bang, lu jangan jadi pahlawan. Saya bukan jadi pahlawan. Nggak kenal gua lu. Saya tidak kenal abang. Sekali lagi gua katakan minggir. Bang, saya sudah katakan Bang, satu langkah pun tidak akan mundur. Mau apa lu? Hah? Mau apa lu? Jadi lu tetap pertahankan. Saya pertahankan, Bang. Ini. Jelas, Wat. Golok dipakai main. Takut sama golok mah ya? Mak. Mak. Pak, bapak pulang dari Pasda, bapak diperkosa nih sama bencong-bencong ini nih. Pulang. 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 Pulang kemana ya? Mak, saya minta maaf, 1000 maaf, Mak. Udah, jadi penjahat jangan. Mak, tahu lu. Saya hilap karena sekarang sulit cari duit, Mak. Mak, kalau main lenong, Mak, jangan beneran. Jangan. Pacar saya mana masih Desi? Woi, siapa sih nuntut lehernya hijau amat tuh, leher lu kuyut ya. Leo siapa? Oh, no. Gak ada. Jadi begitu. Pulang dah, pulang. Gak ada nenek-neneknya loncong nih. Pulang nggak lu? Banyak rokok gue dicolongin aja. Aduh, rokok lu jatuh, hidup lah. Pacar saya mana tadi? No, udah pergi. Si Desi no, pacar lu no. Oh, no, siapa yang kupingnya caplang? Caplang, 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 caplang. Bilangin, Mak. Hah? Bilangin. Bilangin bagaimana, Lek? Mantan. Mantan. Becak. Ya. Ini siapa? Ini anak saya. Saya mau tanya. Iya. Ini anak emak. Iya. Yang si Mardani. Iya. Anak emak yang perempuan yang mana? Sama anak cucu baju hitam. Bu cucu baju hitam? Iya. Sini. Si Manesa. Suruh panggil. Si Manesa. Sa, Manesa. Lu pada ngapain pada ngobrol? Vanessa. Iya. Salam kenal. Nama abang Mukijan. Artinya? Muka imut idaman janda. Itu yang janda, Mas. Enggak, kalau gue yang begini mah bukan Mukijan. Apa itu? Mukizin. Artinya? Muka imut tapi jijik. Punya laki. Saya? Iya. Masih perawan. Pacar? Enggak. Bagaimana kalau berjodoh dengan A? Ya, bini lu gua kayak begitu. Setan. Iya deh, kayaknya saya bukan tipe kamu. Wah, bini dia mah nggak buat HP. Diam. Bini gede jelas aja. Nih, bok pesing. Kecil Maya. Bini kok udah begitu tinggi. Apa? Nggak, aduh. Ngatain bini gua KDM, bini gua drum. Emang gua nggak digonceng motor begini motor. Sama masih rintik. Pokoknya ini cucu emak. Iya. Saya malu mak, lihat orang pisangan lebak. Tuh lihat tangan lehernya rame. Iya. Kalau cucu emak berjodoh dengan saya, udah pasti lehernya rame. Oh merah. Merah. Emas. Bukan. Apa? Ama kecupan. Mak begini, Iya. saya banyak-banyak terima kasih Mak. Untung ada saya. Atas pertolongan Mak dan juga siapa namanya Mardani. Ini Sekarang kan- begini Mak, Iya. Saya takut mereka masih banyak temannya di jalan. Iya. Saya mau dianterin Mak ke rumah majikan saya. Ayo Mardani kita anterin. Iya, yuk. Ayo dah. Baiklah para hadirin sekalian, cukup cerita Gunung Gede sampai sini tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, anak lenong selamat, penonton selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.